Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар Аламай күн сыламынан өссө биир үтүө сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүбүт эйиэхэ Аламай күн сыламынан буолуохтун. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүксүтүҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан, бука барыытыгар өссүтүгүлэҕэрдэ буолуохтун, биһиги таптыыр-ытыктыыр көрөөччүлэрбит Саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ бүгүҥҥү таһаарыытын саҕалыыр уонна мин биһиги ыытааччылар Нургияна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит бу чаас кэриҥэ быһа бииргэ биһитини кытта бииргэ буолаҥҥыт хары сиргэ ханна даҕаны халбарыйыман. Сотору кэминэн биһиги бу корреспонденнарбит, биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын, материалларын көрөн саҕалыахпыт. Итиэннэ ыалдьыттарбыт кэлэн эһиэхэ сөптөөх ыйытыыгытыгар хоруйдуохтара уонна олус интэриэһинэйдик уонна туһалаахтык бүгүҥҥү күҥҥүтүн сарсыардаҕытын көрсүөххүт. Онтон бүгүн өссө биири үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука бары үлэһиттэргэ таһаарыылаах үлэ күнүн, үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, оттон ытык сынньалаҥҥа олорооччу көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Бүгүн алтынньы 31 күнэ чэбэр чэппиэр күнүгэр үктэннибит. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн бу хара байҕал күнүн бэлиэтииллэр эбит. Итиэннэ аан дойду үрдүнэн бу күҥҥэ куораттар күннэрин бэлиэтииллэр. Онон дьэ биһиги тапталлаах куораттарбыт, бу Сахабыт сиригэр баар куораттар өрүү үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турдуннар диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бу сарсыарда халлаан туруга хайдах этэй? Бу түгэҥҥэ билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, күнүһүн 16 градус тымныы буолуоҕа. Илин улуустарыгар 22 күнүһүн 14, соҕуруу улуустарга 16 күнүс 6, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 21 сүүрбэ, Өлүөнэ алын тардыытынан 26 21, арҕаа улуустарга 17 8, Халыма-Нигир улуустарыгар 22 10, Дьааҥыга 34 22, хотугулуу-арҕаа улуустарга 26, күнүһүн 17 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус сыла тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 18 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьэ чахчы даҕаны күммүт-дьылбыт кэм ааһара олус диэн түргэн, соторутааҕыта эрэ биһиги көмүс күһүн дии турбуппут, онтон билигин кырыы кыһыммытыгар үктэннибит диибит. Онтон дьэ бу сарсыарда эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран сарсыардааҥҥы сонуннары истиэҕиҥ. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Жатай Төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйии бүгүҥҥү күҥҥэ диэри тохтоон турар. Маныаха кэтэбили тохтоло суох ыыталлар, онон бу болдьох уларыйыан сөп. Санатахха тустаах баһаарыныыны Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугурбутунан ылыммыттара. Онтон салгын олбохтоох судналар Намыев станцияттан сарсыардаҕыстан киэһэ алтаҕа диэри үлэлииллэр. Билигин ханараа кытылга диэри арыыннан аэроботтар дьону таһаллар, төлөбүр 5 тыһыынча тэҥнэһэн турар. Дьокуускайдааҕы летнай училищеҕа үс саҥа үөрэх бырагыраамата арыллыа. Үөрэх кыһатын саҥа хайысхаларын уонна саҥа кампуһу тутуутула республика правительствотын председателин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов уонна Санкт-Петербурдааҕы авиация государственнай университетын ректора Юрий Михальчевскай кэпсэттилэр. Ол курдук эһиилги үөрэх дьылыттан училищеҕа пилота суох көтөр авиация техникатын салайыы, авиационнай метеорология уонна аэродромнары тутуу хайысхаларынан устудьуоннары үөрэтиэхтэрэ. Саха той боруттан куйах оҥордулар. Олохтоох оҥорон таһаарыы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуланар. Куйаҕы Калашников автоматынан уонна СВД винтовканнан 90 метр тэйиччиттэн ыппыттара куттаттаабатах. Бу маннык оҥоһук Кытай сэбиргэлин аналога буолар, ол эрэн оҥорон таһаарыы ороскуота да, ыйааһына да хас эмэ бүк намыһах. Билигин боруобаны барытын ааһан, аны оҥорон таһаарар туойу хатарар оһоҕу ылары ситиһэллэр. Бу манан эмиэ оннук оҥоруохха сөп буолуо. Только баларым завод оҥорор, кинилэр оннукка били киирбэттэр. Биир оҥордулар, бу научнай улахан доктордан үлэлээбитилэр. Биир оҥордулар, онон бара тураллар. Ол иһин бары маны били Россия маны ыла килиэдии килиэдиилэр бу российскай диэн анньаллар ба. Биһиэнэ буоллаана арыйатын оҕостук барбыт. Айылҕаба туохха хайдах баарынан көрөммүт. Так, маннык гыннахпытына чарый кэбирэх буолса буолла, аны конструкциятын хайдах гынабыт диэн буолла. Бу иһигэр конструкцията арыйатын оҕосматнааҕар холобура. Онно та били эпкалы оҕо сылдьан өрүстаан, ээ өйдүүгүн били өрүстаан маннык хыталлар дона дьатарга куһаамаабытта диэн. Просто дионы баар саппы. Саха сирэ түмэр Уһук Илиҥҥи марафон саҕаланна. Тэрээһин норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр ананан иккис төгүлүн ыытыллар. Үс күн устата ыҥырыылаах эксперттэр норуоттар сомоҕолоһууларын туһунан уонна терроризмы сэрэтэр лиэксийэлэри ааҕыахтара итиэннэ национальнай культура, олох-дьаһах сайдыытын сыыппараҕа көһөрүү тула кэпсэтиэхтэрэ. Сантар-Поллакка бастакы Уһук Илиҥҥи форум 2022 сыллаахха тэриллибитэ. Эксперттардаахпыт Хабаровскай кыраайтан кэлбиттэрэ уонна Дагестан курдук республикаттан Магомедов диэн бар уонна бэйэбит эксперттарбыт Курнева Майя диэн Северо-Восточный федеральный университет координационный центрын эмиэ үлэһитэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Сосновский Андрей уонна Пяткина Татьяна Николаевна, замминистра по внешним связям и делам народов Республики Саха-Якутия. Былатын Ойуунскай аатынан Саха театра сэтинньи тохсус онус күннэригэр Үйэлэрин уордаан диэн премьераҕа ыҥырар. Саҥа туруоруу Саха сирин автономиятын олохтоспут Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар. Испиктээкили Дмитрий Наумов пьесатынан туруордулар, манна чулуу киһи оҥорон хаалларбыт сүҥкэн үлэтин, олоҕун-дьаһаҕын көрдөрүөхтэрэ. Саҥа испиктээкили Бүлүү улууһун дьаһалтатын этиитинэн сыанаҕа сүрэхтиэхтэрэ. Билиэттэри атыылаһарга Пушкин картатын туһаныахха сөп, режиссер республика искусствотын үтүөлээх деятелэ Руслан Тараховскай. Степан Максимович үтүө аатыгар сүгүрүйүү уонна бу кини автономияны олохтооһуҥҥа улахан кылаатын киллэрбитин көрдөрүөхтээхпит уонна бу биэс дьон дьоммутун ол курдук автономияны аҕалбыттара диэн идеяны этиэхтээхпит. Ол курдук Исидор Барахов, Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Степан Васильев уонна бу Степан Аржаков. Барыта архивнай документнэргэ олоҕурбут спектакль буолар. Ол иһин холобур бу биһиги ыччаттарбыт даҕаны, дьоммут-сэргэбит даҕаны элбэҕи билиэ дии саныыбыт бу спектакльтэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күндү көрөөччүлэр, соҕуруу сиргэ олус диэн туһалаах опрос оҥорбуттар эбит, ыйытык хахалы эттэххэ. Ол курдук, 10 киһиттэн иккитэ эрэ сарсыардааҥҥы эти-хааны чэбдигирдэр сэрээккэни оҥорор эбит. Уоннааҕылара оҥорбоппут диэн эппиттэр эбит. Онуоха дьэ бу икки киһи эрээтигэр кииримиэххэйиҥ, биһиги оттон доруобуйабытын үчүгэйдик чэбдигирдиэххэйиҥ, төһөнөн үчүгэйдик бу эккин хааҥҥын уһугуннаран көрсөҕүн даҕаны күнүҥ сатамдьылаах буолар диэн этээччилэр. Онон бу түгэҥҥэ биһиэхэ олус диэн үчүгэй кэрэхсэбиллээх рубрика бар сулуһу кытта эти-хааны чэбдигирдиэххэ диэн бу түгэҥҥэ Судаарыстыбаннай эстрада театрын эдэр солиһа Арчылаана Лукачевская сарсыардааҥы сэрээккэни көрдөрөр. Көрүөххэ. Хасарданан күндү сахам дьоно бүгүн хасарда биһигини кытта тэбис тэҥҥэ сэргэхсийин диэн ыҥырабыт уонна бастакы хэрээккэбитин оҥороххайын. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Билигин иккис хамсаныыбытыгар киирэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, Сәтті, ағыз. Уңа илибитин қалларыбыт, хаңа илибитин түһәрәбит. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Қатылыбыт. 1, 2, 3, 4. Дәрекінді дағаттар, білген үхіз қамсаныбыт палкалақ болар, онон жеғытигер швабрада болон сәп, ол күрдік мегін үтіктәбет, онна қатылыбыт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мақтау болун күнді дағыттар, сәргех болун, оны бұл күнгіт әхеқа тахарылақтық ағыға ден биге әрелләқпін. Көрсеққа дере. Бу часка биһиги тэттик сонуннар бытыгар кириягын ол курдук бу бүгүнгү күннәккә уонна бу келиңни кемге Арасыйбы түрдүнен, дойдубу түрдүнен, олус тен үтүө уонна бу тухалаах сонуннар үгүстер олартан а жо хеqa сырдатан сагалыгын. Ол курдук алтынны 19 күнүттен сүрбө 9 күнүгер диэри доробияларынан кааччактаах спортсменнарга Добакка Турцияга ытыллыбыт Европа чемпионатыгар Сака сирин спортсменнара Арасыя сүймердемит командатыгар кирен чагылкай сетихини көрдөрдүлөр. Ол курдук Сайына Юнчанова юниордарга ХИФУ студент Александр Ефимов сурда спортсменнергар бастааннар кыгыл көмүс мәтәли ылар ситестилер. Онтон үйе бүлүү улуухун нам орто сколотын математикага учутала Антонина Аввакумова пода спортсменнергар она абсолютный күрәхтеһиге иккеннергар бастан Европа икки түгүллээх чемпионката болла. Икки тыгынча сүрбэ төт сыл Антонинага элбэх ситихине қалла ол курдук быйыл саасана апага ытылдыбыт Россия чемпионатыгар кыһыл көмүс мәтәли сайын эме Турцияга болбут аандайду чемпионатыгар баронца мәтәли ылар ситиспите. Онон оттон бу үтүө сонуну бүгүн хассырда биһиги көрөчтөр битиге сырдатабыт, үтенне кайылаахтарга өссө даганы ситихини багара хаалабыт. Күндү көрөччүлөр биһиги быһа пиргөлөлийбит, уонна берт сотору кеминен ханан иккис блокпутун сагалыыкпыт, кылгас угуюкка барабыт олын. Сырдык санаарылланан үммүт үтүө күнү үөрүү көтүөр гыстаах көрсүөхэ сүтүгүл үтүө сарсырдынан. Күндү көрөчтөр бит онтон биһиги быһа пирге үлли турабыт WhatsApp нөмер битигери истең агадылар керелер ол курдук оттон бир агаддани аган тирердияган. Тапталлаах улахан уол семмитин Ксенофонтов гектары Национальная гимназия 11 классы үйренәтчитini бүгін 17 сағын туоларынан үйрен көтөн туран әғардебитин тердебит. Осколатын этеңге түмүктән бейтин суолун олоққо буларыгар, жоллоқ кихи боларыгар бағарабыт. Әһәң, әбәң Ксенофонтовтар ден сурияллар. Жә, наха чөй бу курдук агардагатын эме биһиги аан ситиммитигер ытарын, суруярын диэми тебит биреме көһүннән антон биһи каятар дагана агыхпыт. Онтон биһиги хассыр да ухуктан бараммыт эппитин каммытын эрчийдахпитне күммүт олус тен табыгастаахтык ахар онтон келиңги кемге бу салгынга көтө сылжан жарыктанар көрүң олус тен элбәте, оны манна оголор эме жарыктанар болулар. Көтө сылжан дие. Көтө сылжан жарыктаналар эбит. Жа ол туһунан биһиги келер материалга көрүөгүң эре. Үтүө сарсырданнан күндүү көрәтчилер. Бүгүн биһиги аэрострейтчин жарыктары болар, студиятыгар келен олоробут, биһиэхэ Нарияна аэрострейтчин диэн тугун сиһи баһара бериэҕэ. Аэрострейтчин диэн киһи этин сиин былчыңнарын сайыннарар жарык болар. Бу жарыкка анал таңастаның оһоллубут гамаагы тутталлар, киһи доробиятын чолан сис тонохоһун чэбдигирдер эбит. Аэрострейтчиннан жарыктанарга куттанар наадата суох диэн тренер кыыс хоруйдуур. Эт сиин өттүнэн туох да бэлэмэ суох дьон кытта жарыгы саҕалыахтарын сөп. Бу жарыкка үксүн кимнээх кэлиэхтэрин эһин. Олорор үлэлээх дьоннор орто хаастаах чүөчэлэр иин кэлэн дьарыктаналлар, потому что осанкаларыгар ордук барсар аэростретчинг. Нарьяна бэйэтэ үс сыл устата бу көрүҥҥэ тренеринэн үлэлээбит уонна бэйэтэ кэтээн көрүүтүнэн чахчы дьарык киһи туттар быһыытын көннөрөр уонна сис тоноҕос ыарыытын аһардар эбит. Дьарык кэнниттэн кэрэ аҥардар сүргэлэрэ көтөҕүллэр, уйулҕалара уоскуйар. Аэростретчин этин-сииниҥ, өйүн-санааҥ барыта дьүөрэлэһэригэр тирэх буолар. Билигин разминка кэнниттэн биһиэхэ Нарьяна бу аэростретчиҥҥа сүрүн эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ. Билигин гамак аннытыгар турабыт. Ноги на ширине плеч, лопатки сводим к центру, подбородки поднимаем, плечи отпустили, поднимаем плечи, подбородок прижимаем к груди, руки полностью выпрямляем, с округленной спинкой опускаемся, грудью тянемся вниз, выдохнули, макушкой тянемся вперед, и с округленной спинкой позвонок за позвонком возвращаемся, плечи уходят назад, лопатки сводим к центру. И повторяем 6 повторений. Выдохнули. Поднимаем. Угу. Поворачиваемся. Носочек натянули на себя, коленка смотрит в потолок. Руку опять взяли на одном уровне с плечом. Опорную ножку хоп, открыли в сторону. Левая ладошка выросла, сделали глубокий вдох. И выдох, тянемся за ладошкой, руку уводим за голову, в локте не сгибаем. И 2 на выдох. 3. 4. Угу, закончили. И на 6 снова задержались, держим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хорошо, выросли, полностью развернулись, согнули ножку и сняли. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ бу аэростретчин дьарыктарыгар суруттаран сылдьыаххытын сөп. Тоҕо диэтэр бу дьарыктар киһиэхэ, киһи доруобуйатыгар олус үчүгэйдик дьайаллар, чөл туруктаах уонна доруобай буолуҥ. Айина Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жарков, Саҥа күн, Дьокуускай. Үчүгэй дьарык баар эбит. Онуоха киһи күүстээх, сэниэлээх буоларыгар аҥаардас дьарыгынан эрэ муҥурдаммакка, аһыыр аһыгар эмиэ улахан болҕомтону ууруохтаах. Ол курдук биһиги оҕо эрдэхтэн овсянай хааһыны сиирбитин сүрдээх диэн сөбүлүүбүт, астынабыт. Онуоха дьэ бу овсянкаттан өссө хайдах сонун астары астыныахха сөбүй амтан диэн рубрикаҕа болҕойон көрүөххэ, сэргиэххэ. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сырданан мин эһиэхэ бүгүн хааһы овсянканан атыннык буһарарга көрдөрөөрү гынабын. Нууччалыы эттэххинэ, ленивая овсянка диэн. Ол рецептураҕа биһиэхэ ингредиент бытыар буоллаҕына, бу овсянка надо, геркулес обычный, үүт надо, мед надо, туох уже смесь с йогурт йогурт буоллаҕына уонна сыр творожный киһи надо, уонна овсяной туохпут банан, уонна же хаппахтаах банка. Специяр буолла корица, ванильный сахар, уонна туох высший сорт орехалара. Бу полностью биир штука бананы буоллаана круглышогунан быһабыт. Куттаммакка. Отдельно уурабыт мискаҕа биир кружка кутаһабыт. Бастакы слойбут буолар. Бу манна буоллаҕына творожный сыр, уонна буоллаҕына йогурт куппутум. Билигин буоллаҕына йогуртпутун банкабытыгар угабыт. Биир слой курдук, равномерно. Ол кэнниттэн биһи банааммытын кутабыт үһүс слойунан. Ол кэнниттэн билигин биһи үйүүммүтүн кутабыт. Эби биһи буоллаа билиҥҥи бүтүн кутуохпут. 2 ложку кутабыт. Ванильный сахарбытын үөһэнэн просыпкалаан ылабыт кыратык. Уонна буолаана корица молотый кутабыт. Хаан бүтүек туохпутунан буолааны үүтүнэн кутаайбыт. Аспыт маннык буолар, минньигэстик аһаан. Дьэ бу курдук аһыы олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт уонна үтүө сарсыарданы. Онтон Горнай улууһугар быйыл урбаан сыла бэлиэтэммитэ, ол курдук дьаһалта бу нэһилиэнньэҕэ үгүс болҕомто ууран, үгүс дьон бэйэлэрин дьыалаларын арынан билигин урбаан эйгэтигэр киирэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон бу күннэргэ «Люди дела» диэн урбаанньыттарга аналлаах бастакы улуустааҕы куонкурус ыытылынна. Бу туһунан биһиги Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара. Алтынньы 26 күнүгэр Михаил Егоров аатынан сынньалаҥ киинигэр улууска «Люди дела» диэн куонкурус бэрт сонуннук уонна сэргэхтик ыытылынна. 2024 сыл Горнай улууһугар урбаан сылынан биллэриллибитэ мээнэҕэ буолбатах. Биһиги улууспут урбаанньыттара олус айымньылаах, амбициялаах, хорсун уонна араас өрүттээх дьон үлэһит буолаллар. Итиэннэ кинилэр көмөлөрүнэн биһиги олохпут баай-дуол, чэгиэн буолан, тупсан иһэр. Улуустааҕы куонкуруспут бу курдук дьоҥҥо анаан тэрилиннэ. Быйыл урбаан сылынан арааһынай тэрээһиннэр былаанынан ыытылла тураллар. Ол курдук субсидиялар да бааллар, маннык көхтөөх творческай да конкурстар бааллар, спортивнай да конкурстар бааллар. Көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Маннык кыттаннар бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ билсэллэр, түмсэллэр уонна норуот эмиэ урбаанньыттар тустарынан үчүгэйдик билэр буолар уонна бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр уонна биһиэхэ барыбытыгар эмиэ туһалаах баай өҥөлөрү оҥороллорун иһин кэпсииллэр. Манна отунуттан уон төрдүс регион кафе, Бэрдьигэстээхтэн Южный уонна Тэтим ситим маҕаһыын хамаандалара кыттыыны ыллылар. Кинилэр уопсай үс түһүмэҕинэн бэйэлэрин үлэлэрин, талааннарын көрдөрдүлэр уонна аһымал акциянан көмөлөрүн оҥордулар. Бу улууска ыытыллар маннык тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытта сатыыбыт. Наар этиттэрбэккэ кыттыгын команда туруораммыт. Бу спортивнай туохха эмиэ барытыгар кыттыбыппыт, үс көрүҥҥэ үһүөннэригэр бастаабыппыт. Аны бу талааммытын көрүнэ сылдьабыт. Маннык тэрээһиннэр буолаллара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Өрүүтүн да буола туралларыгар диэн эрэнэбит. Күннээҕи түбүктэн сынньанан маннык арылдьыйар эмиэ наада дии саныыбын. Үлэһиттэр да үлэттэн сынньаналлар, биһи даҕаны сынньанабыт. Уонна нэһилиэнньэҕэ эмиэ бу маннык тэрилтэ баар диэн биллэрэллэр эмиэ үчүгэй курдук. Хамаандалар төһө да бириэмэлэрэ суох буоллар, олус бэлэмнэнэн көрөөччүлэргэ умнуллубат киэһэни бэлэхтээтилэр. Кинилэр саалаҕа мустубут дьоҥҥо соһуччу бэлэхтэри, бородуукта набордарын, булт аһыттан араас бүлүүдэлэри, минньигэстэри бэлэхтээн үөртүлэр. Наһаа астынныбыт, южнайдарга ыйдыаларыбыт, наар биһи кинилэргэ тэн элбэҕи продукталыыбыт, постоянно сылдьар маҕаһыыным. Наһаа үчүгэйдик көрсүүтүк көрсөллөр. Уонна үчүгэй баҕайы элбэх сибиэһэй астаахтар. Онон үөрэбин. Бүгүҥҥү тэрээһин олус интэриэһинэй. Маҕарас сайдам база отдыгар махтанабын үчүгэй сертификат бэлэхтээбиттэригэр. Оттон ким күүстээх ол кыайдын диэн күүтэ олоробут награждениены. Түмүккэ жюри быһаарыытынан бастакы миэстэни уон төрдүс регион кафе хамаандата ылла, иккис миэстэҕэ Тэтим ситим эргиэн кииннэрин хамаандата тахсан, үһүс миэстэ Южнай атыы эргиэн киинин хамаандата буолла. Тэрийээччилэртэн олохтоох турбаазаларга сынньанар путевкалары бэлэх туттулар. Урбаан эйгэтигэр үлэлиир дьоннор сүрдээҕин бокуойа суохтар. Маннык тэрээһиннэргэ кэлэн, быыс булан кэлэн кыттыбыттарыгар, талааннарын көрдөрөн, бэйэлэрин үлэлэрин этэн, кэпсээн биэрбиттэрэ сүрдээх мотивация. Манан этэн туран, баҕарыам этэ бары урбанньыттарга туохтан даҕаны туора турумаҥ, кэлэн кыттыҥ, бары биир сомоҕо буолан сайдыы, сайдыы инники бара турдун. Конкурска кыттан элбэх кэрэ түгэни бэлэхтээбит урбаанньыттарбытыгар улахан ситиһиилэри, чэчирии сайда тураргытыгар баҕарабыт. Рассеяна Сивцева, Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Биһиги олохпутугар хас биирдии күҥҥэ уулуссаҕа хаамарга, бу үлэҕэ хайдах тутта-хапта сылдьарга суруллубатах сокуоннар бааллар, ону биир тылынан этикет диэн ааттыыбыт. Дьэ бу кэлэр материалга оннук этикет сүбэлэрин көрүөххэ, истиэххэ. Дьон-сэргэ тоҕуоруһар уопсастыбаннай миэстэлэригэр этикет быраабылалара хайаан да тутуһуллуохтаах. Ол курдук, кэрэ аҥаардарга саастаах дьоҥҥо эр киһи бастатан туран ааны арыйан биэрэргэ көмөлөһүөхтээх. Кирилиэһинэн түһэргэ, тахсарга, суолу туоруурга илии, атах өйөбүл буолуохтаах. Тулалыыр эйгэҕин киртитимэ, бөҕү, саҕы анал сиргэ быраҕыахтааххын. Автобуска аҕа саастаахтарга оҕолоох дьоҥҥо кэрэ аҥаардарга миэстэни туран биэриллиэхтээх. Тахсан эбэтэр киирэн иһээччилэри өйүөхтээхпит. Массыынаҕа кэрэ аҥаарга аанын арыйан биэрэри умнуо суохтаахпыт. Уулуссаҕа хааман иһэн араас балаһыанньаҕа түбэспиттэргэ, холобура, халтарыйан охтубукка көмөлөһүллүөхтээх. Онон уопсастыбаннай сирдэргэ сөптөөхтүк тутта-хапта сырыт, эйиигин тулалыыр дьоҥҥор болҕомтолоох, эйэлээх буол. Оннук ээ, буттан этикет эрэ диэн буолбакка, үтүө сыһыан уонна иитимньиттэн эмиэ тахсар буолуохтаах. Онон күндү көрөөччүлэрбит үтүөнү тарҕата сылдьыаҕын, туох барыта бэйэбититтэн саҕыллар. Үтүө хас да төгүл бэйэбитигэр эргиллэн кэлэрин умнумуоҕуҥ. Онтон билигин биһиги кылгас тохтобулга барыаҕын көрсүөхпүт. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин суһал ыстааба анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эбии тэрилинэн хааччыйыыга үлэтин салгыыр. Бу күннэргэ аҕыс единица ЕКТ «Сокол» диэн квадроцикллар айаннаатылар. Маны тэҥэ гуманитарнай көмө барар итиэннэ республика тэрилтэлэрэ араас техника ыыталлар. Бу курдук тирэх пууннарга көмөнү тиһигин быспакка тиэрдэллэр. Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтигэр саҥа станцияны үлэлэттилэр. Станция убатыллыбыт айылҕа гааһынан үлэлиир. 200 киловатт уоту биэрэр алта улахан тэрил холбоммут. Инньэ гынан электроэнергия уонна сылааһынан хааччыйыы иһин төлөбүр икки бүк кэмчилэнэр, ол суотугар сылга үбэ миллион солкуобай үп кэмчилэниэҕэ. Ити барыта килиэби уонна бурдук аһы таһаарыыга тирэх буолар. Билигин тэрилтэ күҥҥэ 20 тонна килиэби уонна бурдук аһы астыыр. Бу көрдөрүү саҥа станция арыллан үлэҕэ киирдэҕинэ биллэ эбиллиэхтээх диэн былаанныыллар. Бу установка биһиэхэ уоту таһынан өссө ылаас ууну биэрэр уонна биһиэхэ хавоппутар ылааһы биэрэр. Биһи хаһан даҕаны маннык генератор үлэлээбэтэх буоллахпыт установка онон биһиэхэ барыта хаҥа буолар. Бу бүгүн биһиги бу торжественно запуск эрэ буолла дии. А так буоллаҕына, конечно, себестоимость аллан көрдөххө биһиэхэ себестоимость от киэнэ тарифпыт икки төрүт кыччахтаах. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон икки ардыгар ыытыллар профессиональное мастерство Абилимпикс Абилимпикс күрэх түмүктүүр чааһа Москва куоракка ыытылынна. Манна Владислав Максимов исписэлиистэр хайысхаҕа информационнай куттала суох буолууну хааччыйыы компетенцияҕа үрүҥ көмүс мэтээл ылла. Быйылгы күрэххэ аҕыс дойдуттан Россия 72 регионуттан барыта 800-тэн тахса киһи кыттар. Олор ортолоругар Саха сириттэн 10 киһи түөрт компетенцияҕа кытынна. Маны таһынан Дьокуускайдааҕы медицина коллеһа кыра нэһилиэккэ анаммыт биэсэр көмөлөһөөччүтэ диэн саҥа идэни билиһиннэрдэ. Бу бары кыра нэһилиэнньэлээх туохтарга, олорор сирдэргэ, стадаларга или охотничьи угодьяларга наадалаах специальноһы. Ол эбэтэр бэлэм киһини медицинскэй да буолбатар, бастакы көмөнү оҥорор киһини бэлэмнээһин диэн. Ол эбэтэр биэссэр көмөлөһөөччүтэ диэн. Били кини сөпкө ыҥыран, сөпкө ол киһиэхэ бастакы көмөлөрү оҥорон, бу киһи түргэнник үтүрүөрүгэр олук ууруохтаах. Алтынньы 30 күнүгэр дойду үрдүнэн тренер күнэ бэлиэтэннэ. Бэлиэ күн 1999 сыллаахха спортивнай уонна художественнай гимнастика федерациятын көҕүлээһининэн төрүттэммитэ. Онон бу күн биллэр спортсменнар тренердэрин эрэ буолбакка, спортивнай оскуолалар, секциялар үлэһиттэрин уонна нэһилиэнньэни спорка сыһыарар дьону чиэстээтилэр. Үгэс быһыытынан спорт бэтэрээннэрэ, үтүөлээх тренердэр уонна биллэр спортсменнар кыттыылаах араас күрэх ыытылынна. Онтон Саха сиригэр тренер күнэ оҕолорго хоккей турнирын кытта сөп түбэстэ. Онтон бу спорт көрүҥэр эдэр спортсменнарга наставник оруола ордук суолталаах. Уолум 2021 сылтан дьарыктанар. Онно бу быйыл Чуйманга бара сылдьыбыта, оонньообута онно. Уонна бу туох оонньоон сылдьар, ну, дьарыктанар уонна постоянно оонньуур. Тренердэр үлэлэрэ олус элбэх, оҕолорун сиэтийэн, көмөлөөн, оҕолорго олох үлэ бөҕөтүн бээлэрин времяларын тутуһан улахан баайдык оҕолорго көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги республикабыт сүрүн сонуннарын бу чааска сарсыарда иһиттибит. Онтон дьэ билигин ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук бу алтынньыга, сэтинньигэ муус туруутун кэмэ билигин оттон балыксыттар, муҥхаһыттар бары даҕаны мууска тахсар, тахсар кэмҥит буолуохтаах. Онон дьэ мууска хайдах сэрэхтээх буолабытый? Билиҥҥи көрдөрүү хайдаҕый бу тула кэпсэтэбит. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын салайааччыта Иннокентий Андросов ыалдьыттыыр үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө Михайлович, дьэ бары билэрби курдук билигин мууска тахсыы бобуллан турар. Ол да буоллар урут даҕаны билигин даҕаны бу тахсан турар быраабылалары кэһээччилэр, уксанан хим биир бу быыһыр сулууспа этэрин истибэккэ мууска тахсар дьон син биир бааллар. Быйыл көрдөрүү хайдаҕый бу мууска тахсыы өттүгэр? Тан бастан туран үтүө хасырданан диэххэ республика олохтоохторо. Отон туох диэн уопсайынан бу биһиги Саха Республикатын быыһыр сулууспатын биир хайысхата сэрэтии үлэтин ыытыы диэн. Биһи холобура быыһыбыт ол гынан баран нэһилиэнньэни республика олохтоохторун биһиги тэрилтэлэрбит баар сирдэригэр сылдьаммыт сэрэтии үлэтин ыытабыт. Онон статистика диэн былырыын холобура бу 2023 сылга 9 ый түмүгүнэн 87 ууга быһылаан буолан турар. Быһылаан. Барыта да киһи кыттыгастаах. Быйыл буоллаҕына бу 9 ый түмүгүнэн 76 быһылаан буолла. Онон көрөрбүт курдук билигин даҕаны икки ыйбыт баар иннибитигэр, онон хиппэтэрбит ханнык диэн үлэлиибит. Онон холобура былырыын бу 9 ый түмүгүнэн ууга биэһүнчэ киһи быдьанан турар. Хомойуох иһин. Быйыл буолан тиһыыппарабыт кытчаан 30 киһи, 109 киһи буолан турар. Вот, онон биллэн турар бу хаамай билигин биһиги республика олохтоохторо күһүммүт ааһан бу кыһыҥҥа киирэн эрэбит инньэн антон эбэлэрбит, өрүстэрбит тураннар муус мууһуран билигин хырыы тохтоон турар. Онон бу кэмнэргэ республика эти кэм үчүгүйдүк хырдатыллар, этэрги дылы ити паром даҕаны хырыыта, онон бу чэпчэкити подушкалаах, хамнаас подушкалаах катердер дьону таһыыларын иин боппуруостары үөскээн дьон ини барытын билэр. Онон республика бу хәрити үлэтинэн бу биһигэр тэрилтэ буолбакка ыксаллаах быһымайгы государственнай кыра оҥочолорго инспекция үлэлиир. Онон биллэн турар бу олохтоох дьаһалталар кинилэри боломуочуялары эмиэ киирэр. Онон бары бу государство өттүттэн дьону хергини кытта үлэ ыытабыт буолгунаматтан дьон барахсан ол хаһан даҕаны элбэх боппуруостардаах кэлии барыы тохтообот хаһан даҕаны инньэнэн дьэ онотон бултаа алтаа дойду буоламмыт дьон балыктыыр билигин республика бары улуустарыгар күөллэргэ сылдьан балыктааһын хаҕалана муҥхалааһын диэн вот инньэнэн биллэн турар буола турар быһылааннар. Онон биһиги бу Саха Республикатын быыһыр улуусбатын үлэлиир бары улуустарыгар, оройуоннарыгар, онон чуолаан Дьокуускай куоратка, онно тула бар бу нэһилиэктэргэ биһиги элбэхтэ сылдьабыт. Онно дьон эргини кытта үлэлиибит. Ол курдук холобура бу биир неделя устата биһиги хүүбэр иидэҕэ сырыттыбыт. Ону таһынан түөрт атын бу көрөр истэр тэрилтэлэр кытта сылдьаммыт эмиэ дьону эргини кытта үлэлэһэбит. Оскуолалартан хаҕалаан улахан тэрээһиннэргэ сылдьаммыт бу маннык быһылааннарга киһи хайта бэйэтин онтон туттуохтаах, аптыахтаах, онтон быраабылалары кэһии диэн үлэлэри ыытабыт. Онон херети үлэ хүннүнэн кыах баарынан төһө хабарбытынан буола турар. Хылга биһиги биэһүнчэ тыһыынча киһини хабаммыт уопсайынан айылха кэмнэр уларыыларынан көрөммүт онно хөптүбэһэр херети үлэлэри ыытабыт. Онтон түгэҥҥэ кириэххэ дии, арай бу ыксаллаах быһыы майгы буолан хаалбыт. Уга түстүм, тута киһи тугу гыныахтааҕый, хайдах бэйэтин көмүскэниэхтээҕий, бир инник түгэннэр бар буолалар буоллаҕа дии. Оттон инник түгэн бар буоллаҕа дии. Хаһан даҕаны Холобура бу холобурдаттан хаҕылым ди. Бу алтынньыга холобураттан бу арыйда республика биллибит, оннотон бу хыддатар хаһыаттарга хитимнерге тахыбыт хулучаддарын боллар. Ол курдук холобура алтынньы 16 күнүгэр. Икки хааста дьоннор бу орта каламаға хыбатай нэһилиэгиттен хүббес күнүндээһиггэ балыкты баран маран бурана хыдьаннар били муус чарааһыгар бараннар суурума хуолланнылар. Ононтон ол баран маран өркөлбэхтэри уоллары баран дьонун ол уу түһээҕин булан турар. Холобура. Ононтон ити биирэ киһинэн буоллаҕына бу туохха маяга уус мая улууһугар мая майда өрүһүгэр муус өрүс туран эрдэҕинэ бу шуга киирэн кыдьымах киирэн тоҥо турар кэмигэр биэс киһи үс моторунан барамааннар олорон хаалбыт түбэлтэлэр бар. Ононтон олохтой дьаһалта эмиэ хонон маран аһары киэһэрэ алан нүҥү күнүгэр тиийэннэр быыһаабыттара. Ононтон элбэх бу булчут балыксыт эмиэ бу кэмнэргэ быстан хааланар хүтэн хаалааччы кудухолоро бу алтынньы хүббибиэс күнүгэр икки балыксыт тимтом өрүскэ алдан улууһугар оройуонугар баран-мараннар хүтэ ааллар дьонноротон суохтууллар буоллаа ди. Иннинэн толох кыйан көстүбэккэлэр урут өрүһүнэн барахата кыйбаккабыт биртөлүө көтөҕүмү баран буламмыт аҕалбыт. Дьоннор баран-маран били оҥочолора дьана аалбыт. Эриинэ тыылары тэстэн хаалбыт иннинэн онно хата кининэн дьоллоругар чугас булчут дьиэтэ бар буолан олорбуттар. Ону баран аҕалбыппыт ону биллэн тураттан билиҥҥи кэмҥэттэн көтөр аал биртөлүөт хыыната даҕаны үрдээх ыарахан. Чааска түүс үрбүөн тыһынчанаттан биһиги дьон инник хүттэҕинэ оннуттан анаан бурдук ирдэбил киирдэҕинэ ыйыты киирдэҕинэ бараммыт быыһыры бээһэн эспит иннинэн баран аҕалан турабыт. Ононтон биллэн турар бу дьон herге республика олохтоохторо тыйыс айылқалаах оннуттан иһин буола быһытынан бараллары үчүгүйдүк бэйэлэрин туохтаныахтаахтар. Холобураттан биһиги ити херити үлэтин кэмдер битигэр элбэх листовкалары игин тархарабыт дьоннорго онно ти холобура киһи ууга түстэҕинэ хайтах быыһана хатыахтааҕа игин ниэттэн онно эмиэ херитилери биэрэбит. Ол онно киһи туохпата бастан туран киһи уу түһэн хаал мууска оттон баран иһин уу түһэн хааллаҕына хайааннаан холкудьуйа хатыахтаах. Оноттон хаһан да буоларын курдук киһи үксүн туох болоттон ыксаан ыксааһын иин болар буолар оттон ол та киһи уускуйа хатыахтаах. Оноттон илиитин икки өттүгэр таһааран кини кайтар дагдая хатыыр туу оҥостуна хатыахтаах. Холобура тутуһа хатаан, онно илиитин быты харата хатаан, билиҥҥи булчут иһин таҥастары хүнүнэн арыйда киһини дагдаталлар игиннилэр. Бу оннотон чугас ин дьон баарын эрдэттэн көрбүт буоллаҕына хаһытаан ону биллэриэхтээх. Ол туһунан биһи олоро бу бэйэбит хитимнэрбитигэр уу түспүт киһи хайта быыһанан таккахтаан эмиэ көрдөрбүппүт. Оннотон холобура туох буолла тахсан баран кини арыйда муус туо өттүн аллямот өттүн хайтары биле хатаан онно ытта такка хатаан баран дьэ кини туран хааман барыы хуохтаах кини хыыллан такка хатыахтаах диэн. Вот оннотон биллэн турар ханнык да түбэлтэҕэ ол уучай түбэлтэ хайта буолбутуттан буоллаҕа дии. Буолаһыахта онон көрөн түбэйэтэ толкуйданан быыһана хатыахтаах. Аны биле тымныыга киһи иҥиирэ тардан хаалар дииллэр дьэ. Инник ууга түстэххэ уонна киһи кыайан хамсаммат да буолан хаалыан сөп эбит. Оттон туох буоллаҕа дии. Биллэн турар уу билигин тымныйдаҕа дии, күһүҥҥү тымныйы. Онон киһи онно иһин биирэр буолбат. Ол бэрээдэгинэн туох киһи үксүн иҥиэн этэллэр. Бу киһи иҥиирэ тардар деген. Ол онтон бары хаарбыт дьон онтон оны булкалка дьон бары билэллэр. Вот онон тэн кайтактыгынан ол онно ууга буккулла сылдьаҥҥын ону онтон босхолонон хаалбаккын. Оннуга. Вот ол гынан дьэ такка мараҥын биле хыылла сылдьан дуо эбэтэр кайтара кытыга таккан иһинигин оннук булуон хөп. Дьэ ол түбэлтэҕэ кини хөптөөх балаһыанньатын булаһатыахтаах. Биллэн туран кини иҥиир таттаҕына даҕаны кини барыта биир киһи ханнык да балаһыанньа үктэнэриттэн көрөн туохтуу сылдьыбат. Ханнык балаһыанньа кини тохтуу иһирдээх. Дьэ уонна кайтара гынан босхолонон баран бурдук имэринэн томорунан кыра мастаан оҥостон онтон босхолоно хатыахтаах. Холобура бу айылҕа аһатан диэн. Онтон дьиэҕэ үүтээҥҥэ дуу эбэтэр дьиэҕэ эм буоллаҕына онно атын этэргэ дылы медицинскэй иһин даҕаны способтар бааллар. Онон көрүнэн киһи туохтуон сөп. Таһаамай куһаан түбэлтэ буолар. Кини киһи куттанан бэйэтэ итии даҕаны ытын хайын даҕаны түс даҕаны тардыан сөп. Вот үлэһин дьон эргэ бу ити статистика да көрдөрөр. Дьыһыл айы быһылаан ба болар онон этэргэ дылы киһи барарыгар бэйэтин үчүйдү бэлэмнэниэхтээх. Тойа хэн уунан устан иһэр буоллахына мотуор да буолуону мотуоргун үчүйдү көрүнүөхтээххин. Этэргэ дылы ханныбааллана алыахын сөп. Үлэһин буоллаҕына этэргэ дылы испиискэн аһын үөлүн, эбэтэр үмүннэнэр хапчаастын барыта баа буол. Эл-дэл сыһыннаспакка. Эл-дэл сыһыннаспакка эн айанныыр сирген өрүһүтэ туруу буоллаххына ханан бараргын үчүдү билиэхтээххин. Эбэтэр бу билигин кыра үрэхтэргэ хайыҥҥы кэмҥэ, күһүҥҥү кэмҥэ булкал алка элбэх киһи мотуорунан тахалар. Бары эдэр иччаттар буолаллар. Онуттан хин көрөн кэпсэтээччибит онно биллэн турар хас биирдии киһи үчүдүк сыһыаннаһан этэргэ дылы быата туһаҕа туттар хэбэ хэбиргэлэ барыта бэтиэ баа булуохтаах тойуохха оннуйан алланан хааллаххына эбэтэр хаахал буллаҕына эбэтэр ыксаллаах быһымайгы буллаҕына бэйэҕин бэйэн эрэ этэргэ дылы көмүскэнэҕин эбэтэр аттыгар баар киһин улэһин ити этебинэ билигин биллэн туран биһиги ити өрүттэргэ хитимнэрбитэ дэлбэх тугу биэрэбит херетиини оннуттан биһиэхэ ити инник походтарга эбэтэр ыраах айаныыр дьоннор кэлэн регистрация тураннар биһикинлэрин көрөстө бурдук отон олоробут. Кине биһе күн аятеллер бу этеңге аянны хиджибит диэн. Отон онтон үксө тон бу түбэлтэ кыттыгастаах киһиттэн тутулуктаах диэн этиэх bunна. Отон билигин үгүс дьон маннык киһинер буолуохтаах. Мигинниин инник буолбат буолуохтаах диэн. Онна билигин оттон эр дьоннор палатканан бараннар бултуллар, балыктыыллар диэ. Аха, итиннэ бу күннэргэ уу кэлбит диэн истибитим. Уу тахсыбыт диэн, ону инник дьоҥҥо өссө сэрэтэн туох диэххэ нааданы, тугу диэххэ? Оттон туох диэн, бу билигин өрүс уута тоҥон муус үөскүүр кэмэ буоллаҕа дии. Установление ледостава диэн. Онон бу биһир республикабыт аһар улахан буолан били хотуттан хагалаан кини тоҥон иһэр. Билигин холобура дьэ бу холобу бэһэ хитимнэргэ эттилэр дии. Дьокуускай аннынан хорохойдарынан өрүс туран эрэр диэн. Туран диэн улата мууһа тоҥон эрэр диэн. Вот. Улэһин туох буоллаҕа дии. Дьон күнү дьылы ууну кэтээн көрөр тэрилтэ этерин үчүйдүк истиллиэхтээх. Оннуттан биһиэхэ бу норуот синоптиктары бааллар, оннуттан ситимнэргэ өрүс хаһан тоҥорун, муус төһө халыҥаабытын иһин курдук даанайдар баар буолаллар. Оннуттан биллэн турар ол өрүһү туораан-туораан наадагайын барыахтаах киһи буоллаҕына биллэн турар ини көрөн эбэтэр дьоннортон да быйытыл ыһыллыахтаах. Оннуттан биллэн турар бу сырыы хуох буоллаҕына киһи бараттан туттуна хатыахтаах. Тойяхаттан муус чараан этэргэ дылы ити кэтээн да көрөр дьоннор ол элбэх иринэн тэһэн көрбөттөр буолла. Бу хайра биир ойбоҥҥа кинилэргэ кээмэйдээн көрөллөр. Эбэтэр буоллаҕына суол оҥороллор диди тоҥнугуна өрүскэ хырыыга. Ол оннуттан биллэн турар бу техника хиддэһэрин бардын кээмэйдээн көрөллөр. Ол иһин куруута инник даанайдары көрөн киһи бэйэтэ үчүгэй информациялаах буолуохтаах. Онно дьэ массыынанан бара хуопар буоллаҕына бу дьону кутталга киллэрбэккэ кини этэргэ дылы көҥүллээх кэмҥэ анал хуолуна сылдьыахтаах. Онуттан хомойуох иһин бу өрүстэр эбэлэр турар кэмнэригэр итини тон истибэккэ диэххэ дуу. Онон аһаатан оттомоһуох сыһыантан хомойуох иһин элбэх бай түбэлтэлэр буолаллар. Бу чараас муска киирэн массыына тимирэр, тон дьонноро хайтар кэмҥэ тахаллар, хорохтор буолата этэргэ дылы суорума хуолланаллар. Онон хас биирдии өрүс үрдүгэр олорор, улахан эбэлэр, күөлэр аттылары олорор бөһүөлэктэр олохтоохторо итиннэ тимиллэн турар олох эрэхтээх буолуохтарын наада. Точоҕуна этэргэ дылы дьоно эһэргэтэр үчүгэй олоруохтар онтон биһиэхэ даҕаны бу көрдүүр быыһыр тэрилтэҕэ үлэбит таччыыта диэн этэбит. Иннокентий Михайлович, улахан махтал булуктун бүгүн хасырды кэлэн иһитинэрбиккер үгүс элбэх дьоҥҥо сэргэҕэ Бу кэпсэтии улахан туһаны аҕалбыта буолуо диэн эрэнэбит. Уонна Оннук ээ, күндү көрөөччүлэрбит, онон онтон төһө даҕаны эһиги балыктыыргытын сөбүлээтэргит, сөбүлүүр дьарыккыт туһугар бу олоҕунан оонньоомон диэммит этэбит, ыҥырабыт. Онон оттон хайаатар даҕаны бары сэрэхтээх буолуоҕуҥ уонна харыстана бэйэбитин көмүскэнэ сылдьыаҕыҥ. Барыах иннинэ олохпутун саныахха. Олох биирдэ бириллэр. Сөп, дьэ биһиги оттон салгыы барабыт. Биһиги төрөппүттэрбит кэпсээннэринэн Валя Котик, Марат Казей, Зина Портнова, Сима Сергеев, онтон да атын герой оҕолор ааттарын истэ билэ улааппыппыт. Хорсун быһыыга хардыыны киһирэ барыта оҥорбот, ыксаллаах түгэҥҥэ ууттан-уоттан өрүһүйүүгэ улахан дьон эрэ буолбакка оҕолор эмиэ куттаммакка түһүнэллэр эбит. Ол курдук Саха сиригэр дьону өлүүттэн быыһаабыт бастакыннан сүүрэн тиийбит герой оҕолор наҕараадаларын туттулар. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова кэпсиир. Майаҕа от ыйын биэс күнүгэр икки этээстээх уопсай дьиэ умайан улахан аймалҕан тахсыбыта. Доҕордуулар Николай Жирков уонна Роберто Ноев маныаха түбэһэ биэрэннэр ыас хара буруонан будулуйа турар дьиэҕэ түһүммүттэр. Дьону быыһыыр, көмөлөһөр дьылҕата да сирдээтэҕэ Николай билигин Харбалаахха МЧС үөрэҕэр маҥнайгы курска үөрэнэр. Баанньыкпар нэсиппит уолтарбытар. Аны тох бөх умайа турар диэн ааппыт бастаан. Руска хара буруотахха турарта. Аны оннук быһалыы сол барарта оннук. Анан тиийдибит. Биир түннүк умайа турарта. Аны товарыспыт эбээтэ баарын билэбит повиһэ. Аны хараас үрдэн киирбитим мен. Көрбүтүм уже түннүккэ турарта, көмөлөһөн дьиэ турарта. Аны харазы иккис тахыбытым. Көтөн тахаадын кытта үчүгэйдик тохто көстөр этэ. Тахан таҕыстым иккистээскэ, баран истэхпинэ хайа эрэ киһи хаайан кэлбитэ. Ол баһаартан таххан иһэн, аны уже кырта көлбүн этэр аспытым иһин, аны төттөр аллараа түһэн ол диваны көрөммүт хаҥыртан биэрэн хайаабыппыт, быһаабыппыт. Ыксаллаах түгэҥҥэ уолаттар иҥнэн-тоҥнон турбакка, кырдьаҕас киһини өлөр өлүүтүттэн өрүһүйэннэр, оҕо аймах сылыгар геройдуу быһыыларын иһин улахан наҕарааданы туттулар. Коля бастаан киирбитэ, дьиэҕэ мин кини батыспытым. Батыстахпытына туох да көстүбэт этэ. Барыта буруо этэ. Онно киирэрбитигэр ыарахан этэ иннэ. Ааны быыһа атаабыт, онно биир киһи эмиэ киирэ атаабыта улахан дьээдьэ. Аны анньан барбытыгар атаан киирбэтэҕэ, онно манна уже без вариантов диэн таххыппыт биһи таһырдьа. Ону таһырдьаттан толкуйдаабыппыт хайдах көмөлөһүттүн. Николай ийэтэ уолугар куруук дьоҥҥо үтүө санаалаах буол, онтуҥ бэйэҕэр үс бүк эргиллэн кэлиэ диэн кыра эрдэҕиттэн такайан таһаарбыт. Төрөппүт иитиитэ саамай наадалаах кэмҥэ ордук эппиэтинэстээх чааска олук буолбут. Ийэ киһиэхэ, конечно, туох оҕус буоллаҕа дии, инник баһаарга киирэрэ хайыыра. Ону инник награждениеҕа ылбытыгар вообще заслужил диибин диэхпин сөп. Ото киһи тугун быыһаатаҕа дии, киһи олоҕун. Онтон Өлүөхүмэ маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Рамеш Муратов сарсыарда биэс аҥаар чааска эмискэ күүдэпчилэнэ умайан тахсыбыт дьиэлэриттэн ийэтин балтын түннүгүнэн таһаара охсубут. Ким туох таҥастааҕынан таһырдьаны былдьаспыттар, арай ыаллыы олорор киһилэрэ Николай эрэ суоҕа. Мы думали, что он вышел, а он не вышел. И все, я пошел, разбил окно. Получается, вижу, он спит. Минуты две, наверное, разбужал, не мог. Потом начал уже, ну, по лицу бить, но он проснулся, все. Я его, получается, вы, вытащил его. Герой оҕолор наҕарааданы 2014 сылтан Федерация Сэбиэтэ көҕүлүүр. Россия үрдүкү наҕараадатын хорсун хоодуот уолаттарга сомоҕолоһуу күнүн иннинэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Наҕарааданы Федеральный сүбэ Совет Федерация анаан минээн оҥорбута Валентина Ивановна Матвиенко бэйэтэ көҕүлүүр. Хылай араас быһылааннар буола тураллар, ону бу кыра оҕолорбут туора турбаккалар дьоруойдуу быһыынан көрдөрөннөр дьон олоҕун быыһыыллар. Ыксаллаах быһыыга-майгыга самныбат санаалаах, хорсун сүрэхтээх ыччат өрүү даҕаны ыарахан түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо көмө илиитин ууна турдун. Нургана Егорова, Аргиз Давыдов, Виктор Дьячковскай Саҥа күн. Дьоруойдуу хорсун быһыы бука барыбытыгар холобур буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Маны курдук чулуу быһыыны оҥорбут оҕолордоох буоллахпытына, биһиги норуоппут инникитэ уонна кэлэр кэнэҕэскитэ арылхай, чаҕылхай буолар. Күндү күрээччилэрбит биһиги быһа пиргэ үлэлиилэрабыт манна эҕэрдэлэр киирэллэр олортон ааҕыаҕыҥ Бүлүү куоратын Сосновка олохтооҕун күндүтүк саныыр ахтар күн тэҥэ киһибитин уон оҕо амарах ийэтин, эйэҕэс эбээтин, далбар хотунун, мать героиня знак бочуоттаах хаһаайкатын сааскы ылааҥҥы күн курдук истиҥ сылаас мичээрдээх, итии чэйдээх, толору мааны сандала остуоллаах эдьиийбитин, балтыбытын, кийииппитин Сардана Спиридоновнаны Сардана Спиридоновна Андрееваны бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит дииллэр уонна эһиэхэ баҕараллар күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин, алаһа дьиэни үөрүү-көтүү эрэ үктэллэннин, дойдубут сылаас тыынынан угуттанан, сылааһынан, сырдыгынан эрэ сыдьаайдын диэн аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ бу сарсыарда Сардана Спиридоновна Андрееваҕа итии-истин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Кырдьык дьэ бу курдук эҕэрдэҕэ биһи кыттыһабыт уон оҕо амарах ийэтэ эбит бу онон дьэ доруобай буол өссө даҕаны бу курдук сырдыгынан сыдьаайа эрэ сырыт диэн баҕа санаабытын тиэрдиэҕиҥ. Ис сүрэхтэн. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу күн устатыгар саха телевидениетин туох баар биэриилэрин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Олортон то биир холобур бу күн аайы тахсар аһаҕастык диэн подкаст сэһэргэһии буолар. 10 чаас түрдүн 5 мүнүүтэҕэ бүгүн Дьокуускай куорат биир бэлиэ оскуолатын учуутала, ытык учуутала бэйэтин санаатын кэпсиэҕэ. Урут үөрэтии чааһа хайдах этэй уонна билигин үөрэтии чааһа бу учуутал, төрөппүт уонна оҕо сыһыаннаһыылара хайдаҕын кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ, ону хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ алтынньы 30 күнүгэр Сахабыт сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Усуйаана улууһуттан төрүттээх, талааннаах ырыа айааччы Иван Томскай туһунан ахтыы тэрээһин буолан ааста. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Талба талааннаах айылҕаттан ураты дьоҕурдаах дьон дириҥ ытыктабылынан, тапталынан угуттанан, дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалаллар. Кинилэри бар дьоно үтүө тылынан, дириҥ махталынан ахтар. Үгүс үйэлэргэ умнуллубат ылбаҕай ырыалары бэлэхтээбит, төрөөбүт-үөскээбит төрүт сирин, ытык өбүгэлэрин ааттарын-суолларын үйэтитиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрбит төлөннөөх патриот Иван Томскай олоҕун суолун туһунан ахтыы тэрээһин ураты сылаас эйгэҕэ истиҥник, иһирэхтик ытылынна. Тэрээһиҥҥэ Иван Томскай талааныгар сүгүрүйээччилэр, биир дойдулаахтара, доҕотторо, аймах-билэ дьоно кыттыыны ыллылар. Кини уопсайынан бэйэтэ эмиэ наһаа идеялаах, иһиттэн талааннаах, барытыгар дьоҕурдаах этэ. Төрөөбүт дойдутун айылҕатын наһаа сөбүлүүр этэ. Ол иһин кини бу айылҕаҕа сөптөөх мелодиялары арыйан, ырыалары айбыта. Бэйэтэ дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, үчүгэй аламаҕай буолан, киниэхэ наһаа дьоннор көмөлөһөллөр этэ. Маны таһынан Иван Томскай үрдүк үөрэхтээх режиссер, талааннаах салайааччы, Дьүкээгир омук Янугая лапшинатын төрүттээччитэ. Төрүт олохтоох дьүкээгир омук историятын, култууратын чинчийэр, үйэтитэр, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр сылтан өбүгэлэрбит суолларынан бырайыагы олоххо киллэрэн иилээн-саҕалаан ыыппыта. Билигин кини аатын Усуйаана улууһун Хаһааччыйа нэһилиэгин Сайдыы култуура дьиэтэ сүгэр. Ити арыылары иҥин арыйбыт дьоннор суолларынан диэн уонна бэйэбит местнай дьоннорбут кыттыылаах суолларга онно ол арыыларга сылдьыбыппыт. Ол сылдьыбыт суолларынан ити туохха дылы сылдьыбыппыт. Котельнай арыытыгар дылы баран кэлбиппит. Кини ту идеятынан уонна памятник оҥорбуппут. Ол хаачыйаҕа туруорбуппут. Хас биирдии киһи сирдээҕи олоххо бэйэтин кэнниттэн үтүө өйдөбүлү хаалларар үрдүк аналлаах кэлэр. Маныаха Иван Томскай чаҕылхай олоҕо үтүө холобур. Кини бар дьонугар айан-тутан хаалларбыт үйэлээх нэһилиэстибэтэ күн бүгүн даҕаны суолтатын сүтэрбэт, төрөөбүт дойдуга олоххо таптал үтүө айымньылара буолаллар. Алексей Борисов, Андрей Рукавишников, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, күҥү көдьүүстээх ыраҕа тыллыктаах буолун диэн өссө биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саҥа чааска бэрт сотору кэминэн үктэниэхпит. Ол кэлэр чааска биһиэхэ объективка дьоруой диэн ааттаах тиэмэннэн кэпсэтии төрүттэниэҕэ. Ньургуяна Макарова бу бырайыак туһунан кэпсиэҕэ. Бу манна Сахабыт сирин оҕолоро улахан сүрүн үлэни оҥороллор эбит. Итиэннэ биэриибит бүтэһигэр аныгы музыка абылаҥа диэн тиэмэлээхпит. Онно биһиэхэ диджей кэлэн бээтин кыайыытын, хотуутун, ситиһиитин туһунан кэпсиэҕэ. Бииргэ буолун, хара сиргэ халбарыйыман. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ аламай күн сыламынан Саха сирэ. Сырдыгынан сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииргэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка хаҥа чаас тосхойдо, аҕыс чааска үктэннибит. Онтон билигин эһиги оскуолаҕытыгар, үлэҕитигэр, уһуйааҥҥытыгар бараары сылдьар буолуохтааххыт. Хайаатар даҕаны сарсыардааҥҥы аһылыккытын аһаан баран уонна халыннык таннан тахсаарын диэммит этэбит. Тоҕо диэтэр бүгүн биһиги эрдэһит дьон буоламмыт сарсыарда эрдэ дьиэбиттэн тахсыыппыт, онон халлааммыт биллэ тымныйбыт эбит. Оннук төһөнөн тымныйар, хоччоннон ыарыы үксүүр диэн этээччилэр, онон доруобуйаҕытын харыстаныҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон биһиги бу чааспытыгар эмиэ сүрдээх үчүгэй сюжеттары көрүөхпүт, кэпсэтии бөҕөтө баар буолуоҕа. Хайаан даҕаны көрөөрүҥ, бэйэҕит санааҕытын үллэстээриҥ диэн ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Быһа эпиир быһа эпииргэ үлэлииргэ биһиги анал нүөмэрдээхпит куйаар систимигэр. Ол онно эһиги истин эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын диэммит санатабыт. Онтон дьэ билигин Сахабыт сиригэр уонна бу Дьокуускай куоракка күммүт-дьылбыт, халлааммыт туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, күнүһүн 16 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 22, күнүһүн 14, соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 6, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 21, 20, Өлүөнэ алын тардыытынан 26, 21, арҕаа улуустарга 17, 8, Халыма Индигир улуустарыгар 22, 10, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 34 градуска тиийэ тымныйбыт эбит, күнүһүн 22 градус тымныы буолуоҕа, хотугулуу арҕаа улуустарга 26, күнүһүн 17 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 18 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Бу курдук алтынньы 31 күнүгэр бүгүн чэбэр чэппиэргэ күммүт-дьылбыт хайдах буоларын иһиттибит. Онтон бүгүн ыйбыт бүтэһик күнэ хассыҥаттан саҥа ыйга үктэнэбит. Онон, онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн суолталаах күн буолуохтаах барыгытыгар ый бүтэһик күнүгэр эһиги былааҥҥытын, сылгытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Сэтинньи ыйга хайаан даҕаны биһиги ыраас санаалаах, чэгиэн туруктаах, чөл өйдөөх санаалаах үктэниэхтээхпит. Уонна оттон туох баар олохпут кыһалҕатын, санаа түһүүтүн, мунтуйуутун барытын бу ааһан эрэр ыйга хаалларыахха уонна кэлэр ыйы саҥа илиистэн саҕалыыр кэриэтэ саҥалыы саҕыллан саҕалыахха диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бу түгэҥҥэ сонуннарга болҕойуохха. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Жатай Төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйии бүгүҥҥү күҥҥэ диэри тохтоон турар. Маныаха кэтэбили тохтоло суох ыыталлар, онон бу болдьох уларыйыан сөп. Санаттахха тустаах баһаарыныыны Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугурбутунан ылыммыттара. Онтон салгын олбохтоох судналар Намыев станцияттан хасырдаҕыстан киэһэ алтаҕа диэри үлэлииллэр. Билигин ханараа кытылга диэри арыыннан аэроботтар дьону таһаллар, төлөбүр 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэн турар. Дьокуускайдааҕы летнай училищеҕа үс саҥа үөрэх бырагыраамата арыллыа. Үөрэх кыһатын саҥа хайысхаларын уонна саҥа кампуһу тутуутула республика правительствотын председателин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов уонна Санкт-Петербурдааҕы авиация государственнай университетын ректора Юрий Михальчевскай кэпсэттилэр. Ол курдук эһиилги үөрэх дьылыттан училищеҕа пилота суох көтөр авиация техникатын салайыы, авиационнай метеорология уонна аэродромнары тутуу хайысхаларынан устудьуоннары үөрэтиэхтэрэ. Саха туой буоруттан куйах оҥордулар. Олохтоох оҥорон таһаарыы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуланар. Куйаҕы Калашников автоматынан уонна СВД винтовканнан 90 метр тэйиччиттэн ыппыттара куттаттаабатах. Бу маннык оҥоһук Кытай сэбиргэлин аналога буолар, ол эрэн оҥорон таһаарыы ороскуота да, ыйааһына да хас эмэ бүк намыһах. Билигин боруобаны барытын ааһан, аны оҥорон таһаарар туойу хатарар оһоҕу ылары ситиһэллэр. Бу манан эмиэ оннук оҥоруохха сөп буолуо. Только баларың завод оҥорор, кинилэр оннукка били киирбэттэр. Биир оҥордулар, бу научный улахан доктордан үллээбитилэр ба. Биир оҥордулар, онон бара тураллар. Ол иһин бары маны били Россия маны ыла килийдии-килийдиилэр бу российскай диэн анньаллар ба. Биһиэнэ буоллаҕына арыйатын оҕустук барбыт. Айылҕаба туохха хайдах баарынан көрөммүт. Так, маннык гыннахпытына чарый кэбирэх буолса буолла, конструкциятын хайдах гынабыт диэн буолла. Бу игэр конструкцията арыйатын оҕусматнааҕар холобура. Онно били эпкалы оҕо сылдьан өрүстаан, ээ өйдүүгүн били өрүстаан маннык ыталлар дона дьатарга куһаамаабытта диэн. Просто дионы баарсаппы. Саха сирэ түмэр Уһук Илиҥҥи марафон саҕаланна. Тэрээһин норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр ананан иккис төгүлүн ыытыллар. Үс күн устата ыҥырыылаах эксперттэр норуоттар сомоҕолоһууларын туһунан уонна терроризмы сэрэтэр лиэксийэлэри ааҕыахтара итиэннэ национальнай культура, олох-дьаһах сайдыытын сыыппараҕа көһөрүү тула кэпсэтиэхтэрэ. Сантар буоллахха, бастакы Уһук Илиҥҥи форум 2022 сыллаахха тэриллибитэ. Экспертардаахпыт Хабаровскай кыраайтан кэлбиттэрэ уонна Дагестан курдук республикаттан Магомедов диэн бар уонна бэйэбит эксперттарбыт Корнева Майя диэн Северо-Восточный федеральный университет координационный центрын эмиэ үлэһитэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Сосновский Андрей уонна Пяткина Татьяна Николаевна, замминистра по внешним связям и делам народов Республики Саха-Якутия. Былатын Ойуунскай аатынан Саха театра сэтинньи тохсус онус күннэригэр Үйэлэрин уордаан диэн премьераҕа ыҥырар. Саҥа туруоруу Саха сирин автономиятын олохтоспут Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар. Испиктээкили Дмитрий Наумов пьесатынан туруордулар, манна чулуу киһи оҥорон хаалларбыт сүҥкэн үлэтин, олоҕун-дьаһаҕын көрдөрүөхтэрэ. Саҥа испиктээкили Бүлүү улууһун дьаһалтатын этиитинэн сыанаҕа сүрэхтиэхтэрэ. Билиэттэри атыылаһарга Пушкин картатын туһаныахха сөп, режиссер республика искусствотын үтүөлээх деятелэ Руслан Тараховскай. Степан Максимович үтүө аатыгар сүгүрүйүү уонна бу кини автономияны олохтооһуҥҥа улахан кылаатын киллэрбитин көрдөрүөхтээхпит уонна бу биэс дьон дьоммутун ол курдук автономияны аҕалбыттара диэн идеяны этиэхтээхпит. Ол курдук Исидор Барахов, Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Степан Васильев уонна бу Степан Ржаков. Барыта архивнай документнэргэ олоҕурбут спектакль буолар. Ол иһин холобур бу биһиги ыччаттарбыт даҕаны, дьоммут-сэргэбит даҕаны элбэҕи билиэ дии саныыбыт бу спектакльтэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайана? Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Кинигирээччилэрбит онтон кыһыҥҥы халлааҥҥа сулустарбыт халлааммытыгар ордук чаҕылыччы тыгар курдук буолааччылар. Эн сулустары көрөргүн төһө сөбүлүүгүнүй? Олус диэн сөбүлүүбүн. Күн таҕыста даҕаны халлааммыт хараҥар даҕаны сулустарбыт элбииллэр. Маныаха дьэ кинилэр оттон биһиэхэ күүс-көмө буолаллар бу дьыалабыт дьыалабыт, куолубут сатанарыгар, хайдах быһыылаахтык бэйэбит бу күммүтүн саҕалыырбытыгар уонна аттарарбытыгар. Онон бу чааска күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан сулустар сүбэлэрин таһаарабыт. Хой бэлиэлээхтэр бэйэҕит барылгытын хайыннарарга кыра уустуктар бааллар, онтон ханааргыыр хатаммат, хата олоннугар атын суолу көрдүүрү саҕалыахха сөп. Күүппэтэх өттүгүттэн ситиһии тосхойуо, умна быһыытыйбыт иэстэрин төннөриэхтэрэ. Анааран ырытан көрөргө, саҥа билиини сомсорго табыгастаах күн. Оҕус бэлиэлээхтэр хом ханааны тутумаҥ, сыһыаҥҥытын хаҥаттан саҕалыырга табыгастаах күн үүммүт. Эһиги болҕомтоҕутугар наадыйааччы элбэх, куһаҕан дьалыктан арахсарга олох устун эрэллээхтик хардыылыыр инниттэн саҥа туһалаах үөрүйэҕи иҥэринэргэ үчүгэй күн. Чугас киһитин кытта өйөһүү, өйдөһүү үгүс үөрүүлээх түгэн күүтэр. Игирэлэр ис туруккутугар, доруобуйаҕытыгар болҕомтону уурар уолдьаспыт, бу күн олоххутугар туох тиийбэтин толоруна сатааҥ. Урукку өттүгэр олох көрбөтөх, истибэтэх киһигитин кытта билсиэххит, бу алтыһыы кэлин истиҥ доҕордоһууга кубулуйуон сөп. Араак бэлиэлээхтэр тугу торумнаабыккыт, күппүккүтүнээҕэр өссө ордук табыллыы уонна умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларыа. Бэйэҕитин бары өттүнэн чаҕылхайдык көрдөрөргө бэлэм буолуҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Билиини хаҥатарга бэртээхэй күн, сорох дьоҥҥо сыһыаҥҥыт уларыйыыһы, чугас доҕорго да кубулуйбаталлар, үчүгэй табаарыс буолаллара саарбаҕа суох. Хахай бэлиэлээхтэр арааһа уустук быһаарыныы ылыныыһыгыт, ол инники үлэҕитигэр сабыдыаллаах саҥа кыах үөскэтиэҕэ. Уларыйыыларга бэлэм сылдьыҥ, туһалаах иһитиннэрии, уопут уонна сатабыл үксүүрүгэр көмөлөһүө. Тус олоххутугар барыта кэминэн онон долгуйумаҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр үпкүтүн кичэллээхтик туттарга кыһаллыҥ, харчыгыт сороҕун хайаан да уурунар сөп. Маннык дьаһаннаххытына уустук боппуруоһу түргэнник уонна көдьүүстээхтик быһаарыаххыт. Кэлэктиипкэ тахсар мөккүөргэ болҕомтону уурбат уонна кыттыспат ордук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үөрүйэх буолбут эйгэҕититтэн тахсар уолдьаспыт, билигин бэйэҕит сыалгытын ситиһэр туһугар иннигит диэки хардыыларга тоҕоостоох кэм. Хоро-хоругу күн бүгүн түргэнник толорор ордук. Соһуччу түөкүн сонуну истиэххит, онтон сүргэҕит көтөҕүллүө. Бу күн элбэҕи үлэлиэххит, дьарыкка сылдьыаххыт, Оҕолоргутун кытта бэртээхэй киэһэни атаарыаххыт. Скорпион бэлиэлээхтэр кыаххыт муҥура суох, эһиги иннигитигэр аан барыта арыллан иһэр. Саамай сүрүнэ эппиэтинэстэн куотунумуохха наада. Курдатыы таайар дьоҕургут быдаһыдыыга түһэн биэриэ суоҕа. Атын дьон эһиэхэ сыһыана биллэрдик тупсуо, санааҕытын истиэхтэрэ, сүбэ көрдүөхтэрэ. Охчут бэлиэлээхтэр доруобуйаҕыт туругун умнубат уонна бэйэҕитин көрүнэр уолдьаспыт. Холкутук сынньанарга кыһаллыҥ диэн сулустар этэллэр. Былааннаммыт тэрээһиннэри куоттарбат туһугар бүгүн күҥҥүтүн үчүгэйдик торумнуур, учуоттуур ордук. Онтон ончу кыаллыа суох курдук буоллаҕына, сороҕун атын күҥҥэ көһөрүөххэ син. Чубуку бэлиэлээхтэр ханнык баҕарар дьыалаҕа үтүө суобастаахтык сыһыаннастаххытына, үлэҕит ордук таһаарыылаах буолуо. Бэйэҕит көрүүгүтүн уларытарга кыһаллыҥ, оччоҕо атын хартыына арыллыа. Тус олоххутугар бу эмиэ сыһыаннаах. Дьону үтүктүбэккэ, тугу саныыргытынан салайтарар ордук, олох кэрэтиттэн астына дуоһуйа үөрэ-көтө сылдьыҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сөптөөхтүк быһаарыннаххытына үп-харчы боппуруоһу соһуччу тупсуон сөп. Урукку сыһыаҕытын халтылаабатаххытына барыта тэҥҥэ халаллан иһиэ. Туруоруммут ыалгытын олус түргэнник ситиһэ охсорго тиэтэйимэҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Тулуурдаахтык иннигит диэки күннэтэ хардыылаан истэххитинэ торумнаабыккытын толоруоххут. Балыктар ханнык баҕарар түбэлтэҕэ сэрэйэн көрөр дьоҕургут сүрүн көмөлөһөччү буолуоҕа. Үчүгэй түмүккэ тиэрдиэн сөп дии санаатаххытына, бэйэҕит олоххутугар уларыйыыны киллэриҥ. Биир көлүллэр дьоҥҥутугар болҕомтолоохтук сыһыаннаһар сөп, кинилэр олохторунан интэриэһиргиир эмиэ наада. Көмө көрдөөтөхтөрүнэ аккаастаныма. Сулустар сүбэлэрин эһиги бэйэҕит олохтугар киллэрэн сирдьит сулус оҥостуҥ диэн эһиэхэ кырыыбытын тиэрдэбит. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги эҕэрдэҕэ киирэбит. Күндү сиэннэрбин бэҕэһээ Айсен, бүгүн Айлина төрөөбүт күннэринэн истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын туйгун үөрэҕи, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы, эрэллээх доҕоттору эҕэрдэни кытта куораттан Эбээ Маайа диэн суруйаллар. Ээ чукуруктар, онон төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэ. Онтон Айсен уонна Айлинаҕа итии истин эҕэрдэ буолуохтун. Дети, сегодня мы будем с вами рисовать на тему День Героев Отечества. Меня зовут Евсеева Сарга. Я учусь в школе-интернате для неслышащих детей в пятом классе. Мне 12 лет. Нас в классе 6 человек. Два мальчика и четыре девочки. Мы все очень дружные и учимся хорошо. Мою учительницу зовут Широких Екатерина Петровна. В этом году мы вступили в ряды «Орлят России». Нам очень нравится узнавать, участвовать в интересных треках. Каждый понедельник у нас в школе проводится церемония внесения флагов. Флаги выносят отличившиеся ребята, которые активно участвовали в школьных мероприятиях, олимпиадах, соревнованиях. Те, кто выносит флаги в этот день, очень гордятся этим. Я люблю заниматься волейболом. Мы с ребятами любим поиграть в него. Свободное время я люблю петь, танцевать и общаться со своими друзьями. Еще я посещаю различные кружки, такие как готовка и вышивание бисером. Помимо этого, у нас в школе есть Центр детских инициатив, где мы любим проводить время с советниками. Они всегда проводят для нас интересные мероприятия, акции, флешмобы. И нам очень нравится приходить сюда. Саргы девочка очень активная. Она всегда принимает участие в проводимых нами мероприятиях Дней единых действий. Когда мы ей предлагаем принять участие, она всегда соглашается, никогда не отказывается. Она очень открытая, любит рисовать, занимается в кружке вязания и посещает кружок жестовой песни. У меня есть свой проект, и с прошлого года она посещает этот кружок и участвует в разных конкурсах республиканских, городских. В нашей семье 3 детей. Я самая младшая, папина дочка. Папу зовут Филипп, маму зовут Светлана. Также у меня есть старшая сестра и старший брат. Обычно летом мы косим сено и любим отдыхать на природе. Я очень люблю природу и животных. Наши родители с малых лет приручают нас к труду и национальным традициям. Мой папа очень смелый, добрый и сильный. Я его очень люблю. Мы с папой любим рисовать, ходить на рыбалку, иногда просто обнимаемся и разговариваем на разные темы. Оҕону ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга уонна упсанан бу билиҥҥи буола турар балаһыанньаҕа өйдүүн санаалыын биир сомоҕо буоларыгар иитэр сыаллаах сүрдээх үчүгэй бырайыак атаҕар туран эрэр. Ол курдук объективка Дьоруой диэн ааттаах бырайыак туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыт кэллэ. Оҕо саас сирдьиттэрэ бырайыак регионнааҕы тирэх киинин салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна ыччат бэлиитикэтин туйгуна Ньургуяна Макарова ыалдьыттыр. Үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Дьэттэн бастан туран тэрилтэҕит үлэтин хамнаһын туһунан сырдатыахха, бүгүҥҥү күннээххэ хайдах үлэлии хамсыы олороҕут? Быйыл биһиги үһүс үөрэх дьылыгар үктэннибит. Биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэри үөрэтэбит, дьарыктыыбыт уонна оскуолаларга үлэлииллэрин системалыыбыт. Онно уопсайынан бу бырайыак республикаҕа туох сыаллаах-соруктаах кэлбитэй диэн биһиги иитэр үлэни күүһүрдүүгэ болҕомтобутун уурабыт уонна иитэр эйгэни оскуолаларга тэрийиигэ. Сүбэһиттэр советники директора по воспитанию диэн биһи оскуолаларбытыгар үлэлээбиттэрэ. Ити эппитим курдук номнуо үс сыл буолла уонна быйыл биһиги 765 буолан бу үөрэх дьылыгар киирдибит. Ол курдук 725 сүбэһит 598 оскуолаҕа уонна төрдөн сүбэһит орто анал үөрэх кыһаларыгар үлэлии дьыллар. Онон биһиги аҕыс сүүстэн тахха үлэһиттээх улахан тэрилтэ уонна иитэр үлэнэн оҕону гражданскай патриотическай тыыҥҥа иитэр сыаллаах оруктаах үлэлии хамсыы сылдьабыт. Дьэ чуолаан бу объективка Дьоруой диэн бырайыаккыт туһунан сиһилии сэһэргиэххэ мин билэрбинэн бу Ил Дархан гранынан граныгар кыайыылаах буолбут бырайыак дии. Бу оҕо саас сирдьиттэрэ биһиги кииммит иһинэн Хүрбэк Киһиллаахха автономнай тэрилтэ тэриммиппит. Саха сирин кэскилэ Будущее Якутии диэн ааттаах, этинник ааттаах сайтаахпыт. Онно киирэн биһи үлэбитин хамнаспытын көрүөххүтүн сөп. Уонна Хүрбэк Киһиллаахтан биһиги тэриллэн бараммыт биллэн турар бу анал дьайыы кыттыылаахтарын өйүүргэ үрдээх улахан үлэни ыыта сылдьабыт диэххэ наада. Өлүннэриитэ суох этэбин. Ол курдук Хүрбэк Киһиллаахха биһиги аан бастакы республикаҕа бу анал дьайыыга кытта сылдьар уолаттары өйүүр сыаллаах-соруктаах благотворительный концерт оҥорон турабыт. Ол кэнниттэн бу «Добрые письма» диэн үтүө санаа суруктара уонна харысхаллар диэн акциялары ыытаммыт биһиги тыһыынчанан харысхалы, тыһыынчанан суругу суруйаммыт биһиги бу Аҕа дойдубутун көмүскүү сылдьар буойуттарбытыгар ыыталаабыппыт. Онон билигин биһиги урукку сылларга штаб курдук үлэлээбит буоллахпытына, бу суруктары уонна харысхаллары хомуйарга билигин улуустарга бараларга штаб тэриллэн турар. Инньэ гынан бу улус штабтарын нөҥүө бараллар. Уонна былырыын биһиги бу геройдар күннэригэр анаан Ко дню героев Отечества ити билигин көстөн ааспыт кылгас киинэни устубуппут. Мой папа герой диэн ааттаах. Бу танк Алеша экипаһын чилиэнэ, Россия геройа Филипп Евсеев туһунан этэ. Уонна бу үлэбитин салҕааммыт биһиги быйыл бу Ил Дархан граныгар бу ити билигин этэн аһарбыт проект «Сборник видеоподкастов в объективе герой» диэн анал дьайыы кыттыылаахтарын туһунан видеоподкастары устарга сыаллаах-соруктаах проекка бу үбүлээһин ыллыбыт. 800-тэн таха тыһыынчаны. Бу 800-тэн таха тыһыынчаҕа биһиги оборудование ыллыбыт. Бу видеоподкастары устарга студия уонна бу биһи дьоннорбут улуустарынан сылдьаннар медиа-школалары ыыта сылдьаллар. Медиа-школа. Медиа-школаҕа оҕолор дьарыктаналлар уонна сценарий суруйарга, ну, уссайынан журналистика хайысхатыгар үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Хайдах интервьюларга, хайдах быһыылаахтык бу сюжеты толкуйдуурга диэн бу видеоподкаст сюжеттарын барытын кинилэр бэйэлэрэ толкуйдуохтара. Чоно бу проекка самый сүрүн үлэни оҕолор оҥороллор буолар. Аха, оҕолорго анаммыт проект. Оҕолорго анаммыт уонна оҕолор бу анал дьайыыга кытта сылдьар геройдары чугастык биллинэр уонна кинилэр олохторун сырдаттынар диэн сыаллаах уруктаах. Наһаа үчүгэй бэйэлэрин толкуйдарынан, идиэйэлэринэн, фантазияларынан бу сурукка тиһэннэр сценарий оҥороллор, дьэ ол кэнниттэн дьоруойдарын булан, көрдөөн уһулаллара бу барытыттан үөрүйэхтэн тахсар буоллаҕа дии. Онтон хас даҕаны этаптаах эбит дии, уонна бу балаҕан ыйыттан саҕаламмыта диэтигит дии, этаптарын туһунан кэпсиэххэ. Балаҕан ыйыттан саҕаламмыта, үөрэх дьыл саҕаланаатын кытта. Бу иннинэ бэлэмнэнии үлэтэ барбыта, ол курдук хамаанданы хомуйуу, биэс киһилээх күүстээх хамаанда үлэлии сылдьар. Ол курдук манна бааллар биһиги бэйэбит үлэһиттэрбит Екатерина Чинякина, медиа хайысханы илдьэ сылдьар, уонна Артем Васильев үлэлии сылдьаллар. Оны уопсайынан бу бырайыак кинилэр идеялара буолар диэххэ наада. Бу ити билигин көстөн ааспыт кылгас киинэни эмиэ кинилэр бэйэлэрэ толкуйдаан оҥорбуттара. Ону таһынан билигин Кэскил издательствоттан икки журналист уонна биир студент үлэлэһэ сылдьаллар. Культура колледжын студена бу биэс киһилээх хамаанда буоланнар оҕолору үөрэтэ сылдьаллар. Хайысхаларынан үллэстэннэр. Наһаа үчүгэй олус диэн үлэһит дьон эбит. Бу биэс эрэ буоланнар бүтүн республиканы кэрийэн хас даҕаны тыһыынча оҕоҕо үлэлэрин сырдаталлара уонна оҕону үөрэтэллэрэ дии. Онтон билиҥҥи туругунан бу бырайыакка төһө оҕону хабан үлэлэтиэхтээххитий уонна бырайыак түмүгэ хайдах буолан тахсыахтааҕый? Түөрт улууска сырыттылар. Түөрт улуус улууска кинилэр 500-тэн тахха оҕону хаптылар. 500-тэн тахха оҕону билигин Дьокуускай куоракка үс сүүсчэкэ оҕо суруттарбыта. Онуттан көрдөхпүтүнэ тыһыынча кэриҥэ оҕо кыттара буолуо диэн. А так буоллаҕына бу бырайыакка KPI быһыытынан 500 диэн турбута. Ону биһигиттэн бу сылбытын хорукпутун икки бүк куһарарбыт буолуо диэн баар. Оҕо диэтэхэ интерес наһаа элбэх бу бырайыак. Бэлэм подкастары хаһан көрүөхпүтүй уонна ханна? Бэлэм подкастар бастакы подкаһы биһиги бу геройдар күннэригэр ахсынньы тоҕус күнүгэр онуоха дылы устан бүтэриэхпит диэн эрэнэбит. Бастакы геройунан буолуохтаах Игорь Васильевич Юргин билигин ыччат политикатын министерствотыгар Үлэлии. Үлэлии сылдьар. Сөп, күндү ыалдьыппыт Ньургуйаана улахан махтал буолуохтун бүгүн хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бэрт сонун үчүгэй бырайыагы билиһиннэрбиккэр бу бырайыаккыт атаҕар туран элбэх дьоҥҥо кэрэхсэбилин ыллын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Тиһилээх күнү махтанабыт. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин суһал ыстааба анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эбии тэрилинэн хааччыйыыга үлэтин салгыыр. Бу күннэргэ аҕыс единица ЕКТ «Сокол» диэн квадроцикллар айаннаатылар. Маны тэҥэ гуманитарнай көмө барар итиэннэ республика тэрилтэлэрэ араас техника ыыталлар. Бу курдук тирэх пууннарга көмөнү тиһигин быспакка тиэрдэллэр. Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтигэр саҥа станцияны үлэлэттилэр. Станция убатыллыбыт айылҕа гааһынан үлэлиир. 200 киловатт уоту биэрэр алта улахан тэрил холбоммут. Инньэ гынан электроэнергия уонна сылааһынан хааччыйыы иһин төлөбүр икки бүк кэмчилэнэр, ол суотугар сылга үбэ миллион солкуобай үп кэмчилэниэҕэ. Ити барыта килиэби уонна бурдук аһы таһаарыыга тирэх буолар. Билигин тэрилтэ күҥҥэ сүүрбэ тонна килиэби уонна бурдук аһы астыыр. Бу көрдөрүү саҥа станция арыллан үлэҕэ киирдэҕинэ биллэ эбиллиэхтээх диэн былаанныыллар. Бу установка биһиэхэ уоту таһынан өссө ылаас ууну биэрэр уонна биһиэхэ хабаппытар ылааһы биэрэр. Биһи хаһан даҕаны маннык генератор үлэлээбэтэх буоллахпыт установканы онон биһиэхэ барыта хаҥа буолар. Бу бүгүн биһиги бу торжественно запуск бутары буолла дии. А так буоллаҕына, конечно, себестоимость аллан көрдөххө биһиэхэ себестоимостьпыт от киэнэ тарифпыт икки төрүт кыччахтаах. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон икки ардыгар ыытыллар профессиональное мастерство Абилимпикс Абилимпикс күрэх түмүктүүр чааһа Москва куоракка ыытылынна. Манна Владислав Максимов исписэлиистэр хайысхаҕа информационнай куттала суох буолууну хааччыйыы компетенцияҕа үрүҥ көмүс мэтээл ылла. Быйылгы күрэххэ аҕыс дойдуттан Россия 72 регионуттан барыта 800-тэн тахса киһи кыттар. Олор ортолоругар Саха сириттэн 10 киһи түөрт компетенцияҕа кытынна. Маны таһынан Дьокуускайдааҕы медицина коллеһа кыра нэһилиэккэ анаммыт биэсэр көмөлөһөөччүтэ диэн саҥа идэни билиһиннэрдэ. Бу бары кыра нэһилиэнньэлээх туохтарга, олорор сирдэргэ, стадаларга или охотничьи угодьяларга наадалаах специальноһы. Ол эбэтэр бэлэм киһини медицинскэй да буолбатар, бастакы көмөнү оҥорор киһини бэлэмнээһин диэн. Ол эбэтэр биэссэр көмөлөһөөччүтэ диэн. Били кини сөпкө ыҥыран, сөпкө ол киһиэхэ бастакы көмөлөрү оҥорон, бу киһи түргэнник үтүрүөрүгэр олук ууруохтаах. Алтынньы 30 күнүгэр дойду үрдүнэн тренер күнэ бэлиэтэннэ. Бэлиэ күн 1999 сыллаахха спортивнай уонна художественнай гимнастика федерациятын көҕүлээһининэн төрүттэммитэ. Онон бу күн биллэр спортсменнар тренердэрин эрэ буолбакка, спортивнай оскуолалар, секциялар үлэһиттэрин уонна нэһилиэнньэни спорка сыһыарар дьону чиэстээтилэр. Үгэс быһыытынан спорт бэтэрээннэрэ, үтүөлээх тренердэр уонна биллэр спортсменнар кыттыылаах араас күрэх ыытылынна. Онтон Саха сиригэр тренер күнэ оҕолорго хоккей турнирын кытта сөп түбэстэ. Онтон бу спорт көрүҥэр эдэр спортсменнарга наставник оруола ордук суолталаах. Уолум 2021 сылтан дьарыктанар. Онно бу быйыл Чуйманга бара сылдьыбыта, оонньообута онно. Уонна бу туох оонньоон сылдьар, ну, дьарыктанар уонна постоянно оонньуур. Тренердэр үлэлэрэ олус элбэх, оҕолорун сиэтийэн, көмөлөөн, оҕолорго олох үлэ бөҕөтүн бээлэрин времяларын тутуһан улахан баайдык оҕолорго көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүнү түстүүр саҥа күн биэрии эһигини кытта бииргэ буолар күндү көрөөччүлэр. Бу чаас устатыгар биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы биһиги бу быччыҥмытын Ууннардахпытына, эппитин хааммытын эрчийдэхпитинэ, күммүт олус диэн ситиһиилээхтик ааһарын биһиги эһиэхэ хас күн аайы санатабыт. Онуоха бу уһуннук олороммут оттон биһиги бу сүһүөхпүтүн, аһа сиспит тоноҕоһун эрчийбэппит дии. Онуоха олус үчүгэйдик ууннаран уонна мэлдьи бу маннык хамсаныылары оҥоро артахпытына доруобуйабытыгар олус диэн туһалаах дьарык баар эбит. Ол курдук бу кэлиҥҥи кэмҥэ аэрострейчинг диэн көрүҥ олус диэн сайынна. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги аэрострейчин дьарыктара буолар студиятыгар кэлэн олоробут. Биһиэхэ Нарыйаана аэрострейчин диэн тугун сиһилии быһааран биэриэҕэ. Аэрострейчин диэн киһи этин-сиинин былчыҥнарын сайыннарар дьарык буолар. Бу дьарыкка анал таҥастан оҥоһуллубут гамаагы тутталлар, киһи доруобуйатын, чуолаан сис тоноҕоһун чэбдигирдэр эбит. Аэрострейчинэн дьарыктанарга куттанар наадата суох диэн тириэньэр кыыс хоруйдуур. Эт-сиин өттүнэн туох да бэлэмэ суох дьон кытта дьарыгы саҕалыахтарын сөп. Бу дьарыкка үксүн кимнээх кэлиэхтэрин үһү? Олорор үлэлээх дьоннор орто хаастаах чүөчэлэр ийин кэлэн дьарыктаналлар, потому что осанкаларыгар ордук барсарай встречник. Нарьяна бэйэтэ үс сыл устата бу көрүҥҥэ тренеринэн үлэлээбит уонна бэйэтэ кэтээн көрүүтүнэн чахчы дьарык киһи туттар быһыытын көннөрөр уонна сис тоноҕос ыарыытын аһардар эбит. Дьарык кэнниттэн кэрэ аҥардар сүргэлэрэ көтөҕүллэр, уйулҕалара уоскуйар. Аэростречин этин-сииниҥ, өйүн-санааҥ барыта дьүөрэлэһэригэр тирэх буолар. Билигин разминка кэнниттэн биһиэхэ Нарьяна бу аэростречиҥҥа сүрүн эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ. Линга маканытыгар турабыт. Ноги на шине плеч, лопатки сводим к центру, подбородки поднимаем, плечи отпустили, поднимаем плечи, подбородок прижимаем к груди, руки полностью выпрямляем, с округленной спинкой опускаемся, грудью тянемся вниз, выдохнули, макушкой тянемся вперед, и с округленной спинкой позвонок за позвонком возвращаемся, плечи уходят назад, лопатки сводим к центру. И повторяем 6 повторений. Выдохнули. Поднимаем. Угу. Поворачиваемся. Носочек натянули на себя, коленка смотрит в потолок. Руку опять взяли на одном уровне с плечом. Опорную ножку хоп, открыли в сторону. Левая ладошка выросла, сделали глубокий вдох. И выдох, тянемся за ладошкой, руку уводим за голову, в локте не сгибаем. И 2 на выдох. 3. 4. Угу, закончили. И на 6 снова задержались, держим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хорошо, выросли, полностью развернулись, согнули ножку и сняли. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ бу аэрострейчин дьарыктарыгар суруттаран сылдьыаххытын сөп. Тоҕо диэтэр бу дьарыктар киһиэхэ, киһи доруобуйатыгар олус үчүгэйдик дьайаллар, чөл туруктаах уонна доруобай буолуҥ. Айина Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жарков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ас тиэмэтигэр киириэххэ дии. Хайдах эрэ уопсайынан киһи минньигэс аһылыгы көрдө даҕаны аччыктаабытынан барар. Аха, биһиэхэ манна көрөөччүбүт олус үчүгэй сонунун үллэстибитсэп уонна хаартыска ыыппыт. Онно биһиги көрөбүт сип-сибиэһэй оҕуруот аһын. Бу мантыгатын кини теплицатыттан хомуйан киллэрдим диэн суруйбут. Ол аата бу кыһыннары, сайыннары сылы эргиччи кини үлэлиир теплицэлээх эбит. Уонна бу курдук сибиэһэй оҕуруот аһын күн аайы иһэр эбит. Ханаан көрүүй. Ата бу сип-сибиэһэй оҕурсууну ылан туустуу-туустуу сиир эбэтэр били сүөгэйи кытта умньаан буккуйан сиэччибиттин наһаа үчүгэй буолааччы. Наһаа үчүгэй буолааччы. Онуоха оттон бу маннык астарынан астары көрөн киһи олус диэн аччыктыыр уонна сонун астары астыан баҕарар. Маныаха биһиги бу хассыарда хас саҥа күн аайы амтан диэн рубрикалаахпыт. Онно биһиги бүгүн овсяный хааһы туһатын туһунан уонна атыннык бу овсяный хааһыны хайдах оҥоруохха, буһарыахха сөбүн туһунан кэпсиибит. Көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сырданан мин эһиэхэ бүгүн хааһы хааһы овсянканан атыннык буһарга көрдөрөөрү гынабын. Нууччалыы эттэххинэ, ленивая овсянка диэн. Ол рецептураҕа биһиэхэ ингредиент бытыар буоллаҕына бу овсянка надо, геркулес обычный, үүт надо, мед надо, туох уже смесь с йогурт йогурт буоллаҕына уонна сыр творожный кини надо, уонна овсяной туохпут банан, уонна же хаппахтаах банка. Спецтибэр буолла корица, ванильный сахар уонна туох туох высший сорт туга орехалара. Бу полностью биир штука бананы буоллаҕына круглышогунан быһабыт. Куттаммакка. Отдельно уурабыт мискаҕа. Биир кружка кутаһабыт. Бастакы слойбут буолар. Бу манна буоллаҕына творожный сыр, уонна буоллаҕына йогурт куппутум. Билигин буоллаҕына йогуртпутун банкабытыгар угабыт. Биир слой курдук, равномерно. Ол кэнниттэн биһи банааммытын кутабыт үһүс слойунан. Ол кэнниттэн билигин биһи үйүүммүтүн кутабыт. Эби биһи буоллаа билигин мүөппүтүн кутуохпут. Икки ложку кутабыт. Ванильный сахарбытын үөһэнэн просыпкалаан ылабыт кыратык. Уонна буолаана корица молотый кутабыт. Хаан бүтүек туохпутунан буолааны үүтүнэн кутаайбыт. Аспыт маннык буолар, минньигэстик аһаан. Тэтик сонуннарбытыгар киирэбит. Дьэ, аан дойду учуонайдара саҥаттан саҥа арыйыылары таһааран иһэллэр уонна сороҕор дьону соһуталлар даҕаны. Ол курдук, учуонайдарбыт киһи мэйиитигэр санаа муунтуйуутун, ол эбэтэр депрессия күөдьүйэр сирин булбуттар эбит. Ол курдук киһи мэйиитин функциональнай ситимнэрин кластердарга тарҕаныыта ордук көстүүлээх буолар эбит диэн чинчийии түмүгэр быһаарбыттар. Бу арыйыы ыарыыны саҕаланан эрэр кэмигэр быһаара охсон эмтииргэ туһалаах буолуо диэн санааҕа тиэрдэр. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэриллиитэ ааҕарынан сир үрдүгэр 300 мөлүйүөн киһи депрессиянан ыалдьар эбит. 2030 сылга диэри бу ыарыы саамай тарҕаммыт уйулҕа ыарыыта буолуон сөп диэн сэрэтэллэр. Дьэ кырдьык бу депрессия билиҥҥи олоххо наһаа күөдьүйэн турар, онон санаа мунтуйуутугар ылларбакка сылдьыаххайыҥ уонна кырдьык киһи барта ханаатыттан, оноотуттан мэйиитигэр барта баар буллаҕа дьэ. Опсана бу депрессия ыарыыта олус диэн кутталлаах. Онтон ол иһин биһиги сөбүлүүр дьарыкпытынан дьарыктаныахтаахпыт уонна сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан үөрэ-көтө күммүтүн көрсүөхтээх. Киэҥ көҕүстээх дьэн дьэ. Онтон алтынньы 19 күнүттэн бу 29 күнүгэр диэри доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнарга дуобакка Турцияҕа ыытыллыбыт Европа чемпионатыгар Саха сирин спортсменнара Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн чаҕылхай ситиһиини көрдөрдүлэр. Ол курдук Саина Юнчанова Юнчанова юниордарга ХИФУ студена Александр Ефимов сурду спортсменнарыгар бастааннар кыһыл көмүс мэтээли ылары ситистилэр. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Нам орто оскуолатын математикаҕа учуутала Антонина Аввакумова пода спортсменнарыгар уонна абсолютнай күрэхтэһиигэ иккиэннэригэр бастаан Европа икки төгүллээх чемпионката буолла. 2024 сыл бу Антонинаҕа элбэх ситиһиини аҕалла, ол курдук быйыл саас Анапаҕа ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар кыһыл көмүс мэтээли, сайын Турцияҕа буолбут аан дойду чемпионатыгар боруонса мэтээли ылары ситиспитэ. Онон бу курдук биһиги спорт хайысхатыгар кэлиҥҥи кэмҥэ ситиһиибит олус диэн үксүүрэ наһаа үчүгэй буолар. Бу курдук биһиги кыайыылаахтарбытыгар, спортсменнарбытыгар өссө даҕаны инникитин ситиһиини баҕара хаалыаҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги кылгас да кылгас тохтобулга угуйукка барыахпыт. Ол кэннэ төннөн баран кэпсэтии баар буолууга бэрт сотору кэминэн ол курдук диджей Айсен Жек Айсен Николаев биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа көрөөр. Сарсыардааҥы саҥа күн биэри эһигини өссө түгүл үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онуоха дьэ бу аныгы кэмҥэ дьоруойдуу хорсун быһыыны оҥорбут оҕолор барыбытыгар даҕаны холобур буолар булуохтаахтар. Бу күннэргэ кинилэргэ өрөспүүбүлүкэ аатыттан наҕараадалар туттарылыннылар. Ону бу бэлиэ түгэҥҥэ өрөгөйдөөх чааска биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата сиһилии кэлэр материалга көрөбүт. Майаҕа от ыйын 5 күнүгэр икки этээстээх уопсай дьиэ умайан улахан аймалҕан тахсыбыта. Доҕордуулар Николай Жирков уонна Роберто Ноев маныаха түбэһэ биэрэннэр ыас хара буруонан будулуйа турар дьиэҕэ түһүммүттэр. Дьону быыһыыр, көмөлөһөр дьылҕата да сирдээтэҕэ Николай билигин Харбалаахха МЧС үөрэҕэр маҥнайгы курска үөрэнэр. Баанньыкка нэсиппит уолтарбытар. Аны тох бөх умайа турар диэн ааппыт бастаан. Руска хара буруотахха турарта. Аны быһалыы сол барарта оннук. Анан тиийдибит биир түннүк умайа турарта. Аны товарыспыт эбээтэ баарын билэбит повиһэ. Аны харазы хүрдэн киирбитим мен. Көрбүтүм уже түннүккэ турарта, көмөлөһөн дьиэ турарта. Аны харазы иккис тахыбытым. Көтөн тахаадын кытта шөдүк тохто көстөрөтө. Тахан тагыстым иккис баран истахына хайар киһи хаайын көрбүтэ. Ол баһартан тахан иһэн. Аны уже карта көрбүн өтөр мин. Аны таттыр аллара түһэн ол диваны көрөмүт хагыртан берен хаябыт. Баапыт. Ыксаллаах түгэҥҥэ уолаттар иҥнэн-тоҥнон турбакка, кырдьаҕас киһини өлөр өлүүтүттэн өрүһүйэннэр, оҕо аймах сылыгар геройдуу быһыыларын иһин улахан наҕарааданы туттулар. Коля бастаан киирбитэ, дьиэҕэ. Мин кини батыспытым. Батыстахпытына тохто көстүбэт этэ. Барта буруо этэ. Онно киирэрбитигэр ыарахан этэ, ааны быһа атаабыт, онно биир киһи эмиэ киирэ атаабыта, улахан дьээдьэ. Анньан барбытыгар атан киирбэтэҕэ, онно манна уже без вариантов тен тахыппыт бии таажа. Оны таажытан толкуйдааппыт хайдах көмөлөһүттүн. Николай ийэтэ уолугар куруук дьоҥҥо үтүө санаалаах буол, онтуҥ бэйэҕэр үс бүк эргиллэн кэлиэ диэн кыра эрдэҕиттэн такайан таһаарбыт. Төрөппүт иитиитэ саамай наадалаах кэмҥэ ордук эппиэтинэстээх чааска олук буолбут. Ийэ киһиэхэ, конечно, туох оҕус буоллаҕа дии, инник баһаарга киирэрэ хайыра. Оны инник награждениеҕа ылбытыгар вообще заслужил диибин диэхпин сөп. Ото киһи тугун быһаатаҕа дии, киһи олоҕун. Онтон Өлүөхүмэ маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Рамеш Муратов сарсыарда биэс аҥаар чааска эмискэ күүдэпчилэнэ умайан тахсыбыт дьиэлэриттэн ийэтин балтын түннүгүнэн таһаара охсубут. Ким туох таҥастааҕынан таһырдьаны былдьаспыттар, арай ыаллыы олорор киһилэрэ Николай эрэ суоҕа. Мы думали, что он вышел, а он не вышел. И все, я пошел, разбил окно. Получается, вижу, он спит. Минуты две, наверное, разбужал, не мог. Потом начал уже, ну, по лицу бить, но он проснулся, все. Я его, получается, вытащил его. Герой оҕолор наҕарааданы 2014 сылтан Федерация Сэбиэтэ көҕүлүүр. Россия үрдүкү наҕараадатын хорсун хоодуот уолаттарга сомоҕолоһуу күнүн иннинэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Наҕарааданы Федеральный сүбэ Совет Федерации анаан минээн оҥорбута. Валентина Ивановна Матвиенко бэйэтэ көҕүлүүр. Хылай араас быһылааннар буола тураллар, аны бу кыра оҕолорбут туора турбаккалар дьоруойдуу быһыынан көрдөрөннөр дьон олоҕун быыһыыллар. Ыксаллаах быһыыга-майгыга самныбат санаалаах, хорсун сүрэхтээх ыччат өрүү даҕаны ыарахан түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо көмө илиитин ууна турдун. Нургана Егорова, Аргиз Давыдов, Виктор Дьячковскай, Саҥа күн. Алтынньы 30 күнүгэр Сахабыт сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлигэр Усуйаана улууһуттан төрүттээх талааннаах ырыа айааччы Иван Томскай туһунан ахтыы тэрээһин буолан ааста. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Талба талааннаах айылҕаттан ураты дьоҕурдаах дьон дириҥ ытыктабылынан, тапталынан угуттанан, дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалаллар. Кинилэри бар дьоно үтүө тылынан, дириҥ махталынан ахтар. Үгүс үйэлэргэ умнуллубат ылбаҕай ырыалары бэлэхтээбит, төрөөбүт-үөскээбит төрүт сирин, ытык өбүгэлэрин ааттарын-суолларын үйэтитиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрбит төлөннөөх патриот Иван Томскай олоҕун суолун туһунан ахтыы тэрээһин ураты сылаас эйгэҕэ истиҥник, иһирэхтик ытылынна. Тэрээһиҥҥэ Иван Томскай талааныгар сүгүрүйээччилэр, биир дойдулаахтара, доҕотторо, аймах-билэ дьоно кыттыыны ыллылар. Кини уопсайынан бэйэтэ эмиэ наһаа идеялаах, иһиттэн талааннаах, барытыгар дьоҕурдаах этэ. Төрөөбүт дойдутун айылҕатын наһаа сөбүлүүр этэ. Ол иһин кини бу айылҕаҕа сөптөөх мелодиялары арыйан, ырыалары айбыта. Бэйэтэ дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, үчүгэй аламаҕай буолан, киниэхэ наһаа дьоннор көмөлөһөллөр этэ. Маны таһынан Иван Томскай үрдүк үөрэхтээх режиссер, талааннаах салайааччы, Дьүкээгир омук Янугайал общинатын төрүттээччитэ. Төрүт олохтоох дьүкээгир омук историятын, култууратын чинчийэр, үйэтитэр Кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр сыалтан өбүгэлэрбит суолларынан бырайыагы олоххо киллэрэн иилээн-саҕалаан ыыппыта. Билигин кини аатын Усуйаана улууһун Хаһааччыйа нэһилиэгин Сайдыы култуура дьиэтэ сүгэр. Ити арыылары иҥин арыйбыт дьоннор суолларынан диэн уонна бэйэбит местнай дьоннорбут кыттыылаах суолларга онно ол арыыларга сылдьыбыппыт. Ол сылдьыбыт суолларынан ити туохха дылы сылдьыбыппыт. Котельнай арыытыгар дылы баран кэлбиппит. Кини ту идеятынан уонна памятник оҥорбуппут. Ол хаачыйаҕа туруорбуппут. Хас биирдии киһи сирдээҕи олоххо бэйэтин кэнниттэн үтүө өйдөбүлү хаалларар үрдүк аналлаах кэлэр. Маныаха Иван Томскай чаҕылхай олоҕо үтүө холобур. Кини бар дьонугар айан-тутан хаалларбыт үйэлээх нэһилиэстибэтэ күн бүгүн даҕаны суолтатын сүтэрбэт, төрөөбүт дойдуга олоххо таптал үтүө айымньылара буолаллар. Алексей Борисов, Андрей Рукавишников, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу күннэргэ Москва куоракка ЭДФ диджей Батл диэн Россиятааҕы диджейдэр күрэхтэрэ буолан ааста. Онно биһиги биир дойдулаахпыт иккис миэстэни ылан кэллэ. Бу муҥутуур ситиһии туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук, биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Айсен Николаев, диджей Айсен Джек. Үтүө хасырдына. Үтүө хасырдына, үтүө хасырдына Айсен. Онтон дьэ бүгүн эйиэхэ бүгүн ураты хасырда дии күнүн саҥа күн быһа пириттэн саҕаланар. Онтон дьэ уонна кыайыгынан итиэс тиҥэҕэрдэ буолуохтун күрэх туһунан кэпсиэххэ туох күрэҕэй? Күрэх туһунан кэпсиир буоллахха именно хас сыл аайы манна күһүн аайы именно ивент диджейдери мунньаллар, Россия мунньан баран именно күрэх тэһэллэр именно фестиваль оҥороллор. Фестиваль диэн именно спикердэ кэлэн кэпсииллэр, үөрэтэллэр диэбит Ол быыгар иэнне күрэх буолан ааһар постоянно. Бу иккис кыттыым буолар. Икки тыһыынча, вот икки сылын ыраат түрөмө кыттыбытым, онно үһүс место буолбутум. Быйыл кэлэм иккис болду. Эһиил барар эбит, кыайан кэлэр. Эһиил барыам аһар. Наһаа интириэһинэй, бу диджейдер хайдах күрэхтэһэллэрий? Тоҕо биһи өйдөбүлбүтүнэн диджей бile чааһы быһа туран оонньуур буллаҕа дии бile. Чааһы да быһа буолбатар уопсайынан тэрээһин бүтүөр дылы ол хас чаастаах кээмэйдээх тэрээһин буолара биллэр. Туохха диджейдер арахсаллар, клубный диэн бар, ивент диэн бар, хедлайнер диэн бар. Ити ивент диэн булан именно маннык тэрээһиннэргэ үлэлиир диджейдер буоллаҕа дии. Онно буолла именно күрэхтэһиинэн именно визитка бастакы түһүмэх, онто иккис түһүмэх импровизация буолар. Импровизация именно төһө түргэннигэн успейдаах холбуугун көрөллөр. Онтон үһүс буолла рутина. Рутина буоллаҕына именно диджей бу туох парталааны барда онно көрдөрүөхтээхтэр. Именно хайдах свой дигэнарын, хайдах манна барда холбуурун диэн курдук араастыы барда көрдөрөҕүт. Эн бэйэн диджей хайысхатынан үлэһийбитин, дьарыктаммытын төһө ырааттай? 2010 сылтан буолла. 2010 сыллаахха Питергэ аҕабын кытта бараммыт үөрэммиппит. Онтон Москваҕа кэлэн 11 сыллаахха үөрэммит, онтон кэлэн манна уже үлэлээн хайаан диэн баччааҥ диджейдэ сылдьабын. Айсен Жек диэн олох элбэхтэ истибиппит. Онуттан бу бэлиэ тэрээһиннэргэ элбэхтэ үлэлээбиккин билэбин. Онуттан дьиҥнээх диджей туох качестволаах буолуохтаах? Усанан диджей диэн кимий? Диджей диэн буоллаан именно холор ивент диджейлер буллахха да, ивент диджейлер буллах ини буллаана мероприятияга улахан музыкальный музыканан через атмосфера оҥорор. То есть любой фоновый боллу, любой отбивка боллу, любой подложка барытын ведущая кытта үлэлиэнсэ, биитэр бэйэтэ маннык вармап диэн бар, вармап диэн холор именно тэрээһин аалынан иннинэ дьон кэлэригэр мустарыгар кини вармап диэн именно биле дьон мустарыгар музыка холбоон дьон хайыр маннык хадахтык хаби хылытар диэби курдук. Эдир же туга элбэх именно артыстарга төлүөн сәп, концерттерге үлүөн сәп диэби курдук элбэх. Ол ата диджей сүрүн үлэтэ, сүрүн сыала-соруга бу аныгы музыка ити сайдыытын тренд диэн дии. Ханнык тренд буолланы, ханнык модаҕа кэллэни диэн бартын билэр дьиэхэ боло диэ. А, конечно, бартын истаһа дьиэхэ постоянно истаһа дьаҕын, постоянно көрөҕүн, хайымына. Радио сек, хата осанан идир жедин, ыныр тыынчана музыка ниссана хаддар буолла. Онно бэҕэр булаайах музыканы лаан диэбит курдук. Онно плюс бэйэҥ ремикс оҥоруоххуна бэйэҥ трек хоруйуохха хэпи диэбит курдук. Араа бар. Өскөтүн рестораҥҥа шеф-повар буоллаҕына, музыка эйгэтигэр диджей буолар буоллаҕа дии. Уонна кырдьык бу манна эбэн этэр буоллахха, баҕар бile хорох дьон бу диджей үлэтин үчүгэйдик өйдөөбөттөрө буолуо, арыый ыраах дьоннор дии. Манна этиэхпин баҕарабын. Уопсана ханнык баҕар тэрээһиҥҥэ ханнык баҕар кэнсиэркэ буоллун, бу сыбаайбаҕа, үбүлүөйгэ, усана инник улахан тэрээһиҥҥэ. Бу тыастан, уустан, дорҕоонтон наһаа улахан тутулуктаах. Бу тэрээһин хайдах ааһара. Тыаһыҥ, ууһуҥ куһаҕан буолла даҕаны тэрээһиниҥ эмиэ оннук буолар. Тыаһыҥ, ууһуҥ үчүгэй буоллаҕына барыта үчүгэйдик ааһар. Ол иһин бу диджей суолтата билиҥҥи олоххо наһаа үрдүк диэн билиэтээн этиэххэ наада. Онуттан уопсайынан мода да буолан эрэр. Холобура ити араас тэрээһиннэргэ диджейдери ыҥыран оонньотоллоро уопсайынан бэйэтэ даҕаны чиэс бочуот курдук буолар буллаҕа дьэ. Уонна дьэ чуолаан бу күрэх, бу ситиһии эйиэхэ тугу биэрэрий? Бу күрэх, бу ситиһии буолла именно бу билэмнэнэ кэмҥэр киһи олус сайдар именно токуйдуугун хайдах оонньуу именно били күрэхтиһигэ бараҥҥын киһи хайыр долгуйар буолла ол күүскэ долгуйарыҥ эйиэхэ элбэх хайдыы биэрэр диэбит курдук өлүһүн именно мантарга кыттар киһи именно кытыннахпын бэйэбэр туох аҕалабын именно бу хаҥа тугура билэбиин диэбит курдук именно во время туох подготовки киһи нэрбэ хайыраҕай хайдараҕай именно рутина оҥороргор аҥардас рутина оҥороргор рутинаҥ буолла 5-4 мүнүүтэлээх буолар Онно буолла холор уон трек онньуххун наада. Уон трек тыаһан ааһыахтаах. Онно тональнаһынан хэптибиэхтээх, характер трека инди куда арааһына бар. Тон плей инди куда арахсаллар. Онтон күрэххэ диджейдери кимнээх дьүүллээтилэр? Дьүүллүүр сүбэ кимнээх? Дьүүллүүр сүбэ буллаана именно Москваҕа биллии көстүбүт диджейдер буоллар, үсэ опыттаах диджейдер кэлэн дьүүллүүллэр именно. Бу бу хырыга би хетте хетте дебит. Үс боллаана бу туох региональный батл кыайылахтарга биттера үс уол уонна түөрт биһи буоллаан именно бу бэйэбит туохпут заявка үөрэммит хайаабыт киирбит уолаттар кыттыыппыт. Дьэ хайдах эбиттэрий атын регионнар? Үчүгэйдэр үчүгэйдэр ото киһи көрөн хайы именно билэмнени кытаан аҕабыт именно гитара алахта хайыллар маннык то есть именно ойнутур оннора эмискэ гитаралар ойнуохтарын сээбиин курдук. Хайдара ураты буолаатылар булар. Аха именно ураты буолаатылар диэбит өлүөн именно туох. Манда мен эһиилгэ кыттар бу тохтуур таккуйдаабытым именно хомуунан киириэхпин хээби диэбит курдук. Кинилэргэ көрөн быыл көрөн бараммын кинилэр буола именно гитараннан вокалистаахтар үҥкүүтэрдээхтэрин диэбит курдук именно ол рутина кэмигэр онно көрдөрөллөр этэ еще баа. Дьэ Билигин буланы биһиги устууну көрөн аһарыахпыт, онно дьээн үлэҕин хамнаһын туһунан. Дьэ дьэ дьэ. Көрүөх. Көрүөххэ Дьэ көрөн ааспыт курдук ырыаһыттар даҕаны маннык курдук дорҕооҥҥо, маннык курдук тыаска-ууска астынан дуоһуйан ис дууһаларыттан бу эйгэни олохтууллара дьоҥҥо тарҕанан барыларын биир ситимҥэ биир санааҕа түмэрди. Онтон дьэ эн уратыҥ диэн тугуй? Мин уратым диэн именно туох була туох була утопу буоллаҕа дии. Тураар үлэлиибин бэйэм маннык остуллаахпын улахан баай манна үрдүк турааран постоянно үлэлиибин. Олорор манна то есть билигин холотум токуйдан хардахха урут буоллаана олорор үлэлиир этим манна мышканнан индиэн курдук. Анда били именно тура турабын оннон кыаммын именно именно били хас хылы быһа оонньообут тухтарбын онно барыта көрдөрөм диэн курдук удуп мондук буолар. Эн бэйэн бу диджей эрэ үлэн хайысхата бу диджей эрэ эйгэтигэр да? Хуох өссө туохпун бэйэм товарсарбын кытта уоттарбын кытта организатор буолабын. Именно улахан тэрээһиннэр оҥоробут, концерттэр оҥоробут бэйэбит. Бу быйыл туохпа кварца турда оҥороппут, Туймаана диско диэн. Бастай күнүгэр оннук. Хылай оҥоробут, үһүс сылбын оҥордубут быйыл. Онтон бу маннык эйгэҕэ кэлиэҥ иһин биир биир үтүө түгэнтэн саҕаланар буллаҕа дии. Арай ол түгэн буолбатаҕа эбитэ буоллар, арай бу диджей эйгэтигэр кэлбэтэҕиҥ эбитэ буоллар, эн ханнык эйгэҕэ баар буолуоҥ этэй? Атын туохха интернакка үөрэнэ сылдьыбытым Коркин оскуолатыгар. Оһону именно спорт темар мууннуккатаа киһи да онтон кэлэн баран хатаан арахпын трамбалан бараммын музыка баран хаалбытым. Именно ол баар ол үтүө түгэн үүммэтээ буоллар, именно спордунан имир дьарыктан сылдьыам этэ. Дьэ кырдьык ол бириэмэтигэр атаххын өлөрөҥҥүн уйга кэлэн хааллаҥ диэбиккэ диэри. Онтон мэлдьи ити эттин дии күн аайы мин ырыа истэ сылдьабын, тыһынчанан ырыаны талабын, тыырабын диэн. Итинник киһи били хөп буолан хаалбат да холобура ырыанан. Отон именно үлэҥ буллаҕына именно үлэҥ курдук имир сыһыннааҥҥын күн аайы истэҥҥин көрөҥҥүн хайыгын. Потому что холобур массыынаҕа сылдьаммын именно бэйэм оонньуур музыканы истиэппин атын атын хоҕус более спокойно музыканы истэбин курдук. Чэ, Айсен бүгүн хассырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бүтүн республикаҕа эн бүгүн көһүннүн кыайыгынан өссө төгүл итиистэн эҕэрдэ буолуохтун. Үлэн өссө даҕаны стилэх буолун кыайыны, хотууну инникитин баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыыта түмүктэнэр. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Мэлдьи Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын кытта бииргэ буолун.